Maiak a ko nupate bang nupa thusin khawng va pai in, i siate na kifit lo mahmah cianga, amau nuntakna ei a i teh cianga, ei a i sin ding tam lo lai cianga mate, a lai sei ci-in a pha zo nawn dia zong kingaihsun lo thei. Tua mahmah khangnote zong khat veivei kiap ding, picing ding, khangto ding, khanglo ding, matut hoih nei ding cih khawng i cih tak cianga thulu pen thupi lo mahmah i cianga, khat veivei ei nuntakna khawngte i teh tak cianga kei koi matan a tung lo maw le, a lehlam khawngah peuh na kila thei. Bangmah i zong i zak thute Topan damdam in ah, halleluiah, lungke het loin midangte tawh kitehkak loin, kei zani sang ka khangto zaw hiam? Tua i phaktan panin ah mainawt ni ci-in ah Paul in a gen mah bangin ah, i mainawt zawh ciatna a diakin ah siapa in ah mission emphasis hun li zang khawm hang a, maw taw, nipi sun, nipi zan, ni thum zan, ni li zan, tua khit tak ciang khangnote in ah thusinna zangin ah, a vekpi a zong a thute a kiunau vive pian hi. Tuate khempeuh i zawhzawh nadingin ah Topa Kha Siangtho in hong kituhsa thu hoih thu manphate Topa in hong pungsak in hong khangkhiasak ngiat ta hen. En bang tawh phungvuh ding, tuibuak ding hiam cih leh thungetna tawh tuibuak ding hiam. Halleluiah. I sinpah ding bang teng om, i up ding bang teng om, maw taw, a thei a i kep ngiat ding thu manpha bangzah om, keimah mah in ka sinpah ding bang teng om ci-in ah, mate, tua bangin khen in ah midangte tawh kitehkak lo ding, ei le zani sang tuni kei bang ci kitehkak dingin ah, tua tawh i siapa hong nusiat khempeuhte ah zong thakhat thu a teci panna om zong om ding, kal khat kal nih khit ciang teci pang zong om ding, kum khat kum nih khit ciang teci pang zong om ding. I khantawna ding Pasian kammal i cih pen a manpha hi. Halleluiah. Tua dingin ah pawlpi mi a neu pen pa lian pen hong Topan thupha hong pia ta hen. I siate zani, Sia David le khangnote makaite pawlkhat in na kha in ah zani Zangkong tung kik ta uh maw. Hi na Sia Mung Tawng tawh kimuh ding appointment khat nei ka hih manin ah, Mimiuh lamah ciah pah lo kha ding, tawmvei om lai ning ci-in ah, Topan lem a sak leh, pha a sak leh, hong tung lai ding hunte ah zong kimu kik ding hi hang. Halleluiah. Biakinn thak khawng Topan hong neihsak zawh a, i pai leh Kawl hun khawng i pat leh zong amah Kawlpau khawng tawh zong amah na uk mahmah maw te. Zopau pen ken ei mite tawh kikholh ciang bek a zang hi in ah, a tamzaw pen ken Kawlpau a zang hi zaw ing ci-in ah, siapa te nupa maw te, i sin ding tampi takte lakah, maban ah zong i sin beh ding tampi tak om lai ding ahih manin ah, tua thungetna i phawk ding cih maw taw kigen nuam hang hi leh. Khai leh Kolosai a lian 2 a neu 6, a neu 6 panin ah 15 tan i vekpi in ah simkhawm ni leh. Khat, nih, thum. Note hong honpa dingin Topa Khrist na sansa uh ahih mah bangin, amah tawh hoihtakin kipawlin nungta un. Note tungah a hong kihilhsa bangin ama sungah zung thuk kha unla, ama deihna bangin nungta in, na upna uhah khauh semsemin lungdam takin om un. Khrist sungah kiptakin nuntakna, Khristu tawh a kituak lopi-in, tangthu tuanthu ahi a, huih lak a ukte thu siksanin ahi zongin, bangmahin a kimang lo leitung pilna tawh mite khemsa-in sila na suak khak loh nadingun kingaihsun un. Bang hang hiam cih leh mihing hong suahna sungah Khrist in Pasian pianzia khempeuh a kimtakin nei a, Khrist tawh na kipawlna hangun nuntakna kicing na nei uh hi. Huih lak a ukte le aana neite khempeuh tungah a lutang hi lai hi. Amah tawh nak mihingte in pumpi vun a at uh bang hi loin, Khrist vun atna ahi mawhnopna lungsim tawh kipelhna a ngah khinta na hi uh hi. Note tui na kiphum uh ciangin Jesu tawh kiphum khawmin misite lak panin Khrist a thosak Pasian vangliatna na up manun Khrist mah tawh tui phumna panin a thokhawm leuleu na hi uh hi. A beisa hunah na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-in misi na hi uh a, Gentile mi na hih manun thukham nei lote na hi uh hi. Ahi zongin Khrist hangin Pasian in note hong hingsak a, i mawhna khempeuh hong maisak khinta hi. Eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Amah in huih lak a ukte le vangliatna a nei khempeuh singlamteh tungah zogawp khin a, galzote in a salmatte a kaih uh bangin mi khempeuh muhin a gualzawhna a lak hi. Amen. Pasian kammal khat vei khut beng in pahtawi khawm ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. A tawpna tegel bang pen i pulpit tung panin ah tam veipi tak kipulak in ah kigen ngun mahmah maw taw. I mawhna a kiphiatna, a kisukmaina, huih lak kha nin kha gilo, all principle and power ci Mangpau sung maw. Hih huih lakah vangliatna kici khempeuhte tungah gualzawhna pen i Topa in hong laksak khinta. Halleluiah. Tua hi tak ciang tuate vang, tuate i siapa cih dan, tuate i miamauh daw sung khawngah, tuate i khimna sung khawng i om khak le pen i mun a man lo bek hi a, eite taktak pen Khazih in ah a singlamteh tawh ama vangliatna huang sung hong tunpihsate hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin hih Kolose pen Paul in ah Jesu Khazih in ah a sepna pen kicing mahmah hi. I upna dingin kicing hi, i zuih dingin kicing hi ci-in ah a na gen kikna hi a, Kolosa khua pen Paul i pawlphuh hi lo hi. Ahi zongin ah aman Kolosa khua ah thu-um mite a pattah ding, a makaih ding sia pawlkhat aman seh ahih manin ah tuate tungah thapiak kikna le thuhilhna in ah an at zel mawte. Hi in ah nakpi tak manpha hi. Siamnute lawmta in ah Kolosa a lian 2na hi ei maw. In ah a hangin ah Bible study pen zaknop ding maw, zaknop lo ding. Ei zaknop a kigen ding hi lo in ah Pasian kammal kigen ding. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Bible study pen nai 6 bang hun la kai ve hi, ka sermon sang hun tam la zaw. Bible study bawlna ding a maw. In ah sermon bel i teci panna zong kingah ei mate. Ei ka piantak cil a, ka ki-apna ka sangkah lai-a haksatna sung pan Topa'n lakkhiat dan cih teci kipang thei. Bible study pen ei a gen kul lo. Ama gen bangah i gen ding Pasian kammal hi mawk ahih manin hun tam sim kilai nang nai lang sung khawngah i khiat suk hi in ah thupi mahmah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i pawlpi ah Bible study pongman takin kah inla, hoih takin study na bawl den lecin kei bang upcih ta um kai ciangah tuni bang hileh khat veivei tuni a i sim lian bang tel ziau kai ve. Bang hiam cihleh Pasian kammal pen thu-um mite a dingah i upna ding kicing. Halleluiah. I gamtat luek zia ding hong hilh lam hong lak dingin nisim kicing den ahih cianga na um mahmah lecin tuni a na sim Pasian kammal pen tuni a ding kicing. Nisim ka khamkhop ding uh a nong pia in. Halleluiah. Zing tak ciang, zing nitak ciang kei pen hua lai-ah cialpi ding kisam kha leh ciak kigin zong thupi na ven. Ahi zong nisima i khamkhop an zingsang sima i nek ding, nisim i nek ding thupi zaw kan lai. Halleluiah. Bang hang hiam cihleh Pasian i principle pen phaya ye ni upadi tah cih Kawlpau ah mun nih tak kiat ahi ve tua i simna sungah maw. Pasian i ni upadi tah pen khatvei thu a kal khat man ding khawng ci bang om thei lo. Tuni a ding tuni hi lian. Halleluiah. Thupi mahmah. Tua hi tak ciang tuan bang kilangsak hiam ciah Topa lo tawh ei hi thei ngiat lo. Halleluiah. Tua hi ciang Paul in i Kolose pen Lai Siangtho siamte kan tak ciangah Efesa nung in ah nuainuai khin hiang. Efesa leuleu tak ciangin ah the body of Christ, the body of the church, ahih kei leh pawlpi pumpi, ahih nak leh Khazih pumpi bulphuh in ah focus in a gen hi ci. Pawlpi bul gen, Church of Christ ci ding hiam, mate Khazih pawlpi ci in ah a pumpi bulphuh kei bang hi leh ka ngawng tung siah pa nai lo. Efesa in pen hi a khut a khe a pumpi teng bulphuh, note pen unau sanggam khat hi uh teh, Jesu san tawh kisawp a kibang kim hi uh teh, mate Pasian a gualzo tuam koih lo hi na vek bang kibang cin. Hi a nuai lam teng focus in a at hi ci Lai Siangtho siamte a gen ciang. Kolose leuleu ahih leh bel hi a ngawng nuai lam teng pa loin a tung lama a Manglai in bang na ci uh hiam cih leh Christ of the Church ci in ah pawlpi a lutang. Eite thu-um i suah khit tak ciang i kisutpih ding pen bang ci ei ta? I lutang ahi Khazih tawh i kisut matan ci. Halleluiah. I hanciam ding pen hua lai-a seli khatpeuh, idol khatpeuh hi lo. Ei a i lutang ahi Khazih tawh i kisut matan ci mate. Tua tak ciang i Kolose pen Paul in ah bang ding a at hiam cih leh a pumpi lam focus lo in ah a lu lam. Tua ciang amah, amah, amah hi den kei. Ahih kei leh Jesu, ahih kei leh Khazih ci-in ah na at. Kawl Lai Siangtho a pua kha i om hia ei teng lakah? Kawl Lai Siangtho tawh a sim. Khut lam pak vua leh. Om mah de, ok, mic khat va pia, mic khat na pia inla, tua tang nong simsak dia kong cih zenzen leh, mate, a ngaih mahmah in ah hong na simsak zel in cih Jesu min tawh kizawn hi hang. In ah themcik khat gen lai ni in ah, tua hi tak ciang a, tang li, a lianpi li om in ah, a lian khatna pan nihna kikal pen doctrinal ci in ah, mate, pawlpi thu upna, doctrinal i cih pen up ding, i up ding thu laigil gen. Thumna pan lina kikal a bang gen leuliam cih leh practical ci in ah. Zani zong thungente tungah practical viviai kigen ahi na. Hih doctrinal cih i upna a kip mahmah khit tak ciang a practical cih om in ah. Thumna le lina a bel na lutang uh en un. Ahi na leh note a pumpi na hih manun tua lutang i deih banga nungta ding, tua ci ding, tua ci gamta ding cih gen in. Hih khatna le nihna sungah bel doctrinal i cih upna laigil. Jesu Khazih pen Pasian pianzia a nei taktak amah bek hi cihte a kipan mate. Jesu Khazih sung i nuntakna bang hong na gen hiam cih leh, Paul i deihna pen Khazih masak den ding ci. Lai Siangtho siamte kan ciang, halleluiah. I lutang masak den ding, lutang i mit khawng i kep dan le i khe khawng i kep dan kibang sam lua hi ve mate. Lutang pen thupi taka ngaihsun. Tua hi tak ciang a Khazih pen masak den ding hi ci. Bang hang hiam cih leh ci, thu-um mite pen Jesu sungah zungkha, ama sungah hong ci den e. I zungkhak nading pen thudang ladang sungah hi lo. A dangte bel a zepna a puahna hi. Beh le phung vai, u le nau vai, minam vai cihte pen a thupi lo hi lo. A hiang thu-um mi khat a dingah thupi penpen i zungkhak nading pen Jesu sungah ci. Halleluiah. Tua khit tak ciangah ama sungah nungta ci. Tua khit tak ciangah ama sungah eite bek a kisel. Jesu i selcip ama sungah cover by the blood of Jesus. Mate, sisan i hong liah mah bangah Jesu sungah a kisel i hihna khawng zong na gen maw? Tua hi tak ciangah, tua khit tak ciangin ah ama sungah eite pen a kicing. I kicinna pen thudang ladang a khat zong om lo. I nu le i pan Pasian sathau nilhna a ngah man, thu a nget zawh man a kicing cih peuhmah i Lai Siangtho om lo in ah, i kicinna pen Jesu Khazih sung hi ngiat. Halleluiah. Tua hi tak ciangah hih tua i tuni a i gen ding Jesu lutang ahi, Jesu pen focus. Tua hi man tu zingsang i Bible study ahi zongin ah home cell tak ciangin i focus ding pen a pumpi lam hi masa lo in ah i lutang ahi Khazih mate. Tua in ah i ngaihsut ding deih hang. Hehpih takin ah Kawl lai tawh gukna le sagihna hong simsak sin aw le a ngaih mahmah in ah. သူတို့ ဆင်းရဲခြင်းကို ခံရမည်ဟု မခံရကြ အသံ၏ ထူးခြားသောသူကို သူတို့သည် အဓိက အဘယ်သို့သောသူ ဖြစ်ပါသနည်း။ Kolote အခန်းကြီး 2 အငယ် 6 pan ahi na. Kolote. Hi mah, hi mah, mate. Sim kik sin aw le. သူတို့သည် ဆင်းရဲခြင်းကို ခံရမည်ဟု မခံရကြ အသံ၏ ထင်ရှားသောသူကို သူတို့သည် အဓိက အဘယ်သို့သောသူ ဖြစ်ပါသနည်း။ Ok. Lungdam ei leh, lungdam ei leh. I version kibang lo deuh i khan ce maw taw. Hi na, ken sim ning aw teng panin ah. Jesu tawh hoihtakin a kipawl a nungtate hi hang cih. Mate, tua tang gukna le tang sagihna. Hi na, tua Kawl lai in simsin ning aw, a kitel zawk khak leh cihna hi ei maw. ထို့ကြောင့် သင်တို့သည် သခင်ယေရှုခရစ်ကို ခံယူပြီးသည်ဖြစ်၍ Jesu sangta, Jesu neita, piangthak khinta. Ahi na leh, tua banah bang pai lai ding? ထိုသခင်၌ bangci, စိုက်ပျိုးခြင်း. Nambat khat, nambat nih စိုက်ပျိုးခြင်း. Jesu sungah kisuan. I kisuanna pen thudang ladang a hang, mundang ahi vet lo, Jesu sungah kisuan. Khat nih thum Jesu sungah kisuan ci ni ei. Jesu sungah kisuan. I pianthak khit, Jesu tawh kipawl khit tak ciang kisuan nading mun pen ထိုသခင်၌ စိုက်ပျိုးခြင်း. Tua khit tak ciang တည်ဆောက်ခြင်းရှိလျက် Rooted in Christ. Tua khit tak ciang built up in Christ. Halleluiah. I kisuan khit tak ciangin ah kilam kipuah khangto nading pen koi lam, koi sung, koi lam hi lo, in Christ. Halleluiah. Jesu sungah. Na thupit khia mahmah hih pen, na thupit khia mahmah maw. Nunglamin khat veng gen, leitung lamah zung thuk i khak pawlkhat Topan hong botkhiatsak zel ahi ve. Bang ding hong botkhiatsak hiam cihleh, i kisuanna mun pen Jesu sung ding ahih mana, i khantoh nading pen Jesu sung ahih mana, hih lamah a kip luat tak ciang hih lamah kihoi thei ahih mana, Jesu sungah bulkip tak khan mana i khan theihna ding hih lam khawng hong lotkhiatsak hun om. Topan a thakin hong hopih ta hen. Tua hi tak ciang i haksatna khawng pen Topa hong lakkhiatsak uh cih pahpah ding zong hi khin lo inah, tua haksatna inah Pa ama sungah hong kipsak nadinga mate, i sum le pai i zat ziahziah khawng hong kitatsak pak zong hi mai thei. Damlua kisa, kuamah phawk kha lua, kuamah hehpih mel nei lo, kuamah thudon mel nei lo i om laitak khawng i damna khawng hong laksak pak zong hi mai thei. Pasian i tunga piang khempeuh a khawna hong laksak om lo mate. Tua hi tak ciang Jesu sungah nambat khat bang ci ei ta, စိုက်ပျိုးခြင်း, a nihna တည်ဆောက်ခြင်း, a thumna bang ci, နည်းဥပဒေသကို ခံပြီးတဲ့အတိုင်း, a thumna taktak pen ယုံကြည်ခြင်း၌ မြဲမြံစွာ စွဲလမ်းလျက်, upna sungah khang ding ci. Halleluiah. Tua i khan nading i up pen kua hi ta? Het dena i gen a masa pena, a mi hi lo, Jesu Khazih a umte hi lo, a mi ngiat uma tua i sungah, tua amah i upna sungah a khang dia Topa nong deih. Halleluiah. Giatna le kuana simsuk leuleu ni, i vekpi-in simkhawm sin dia, khat, nih, thum. Khristu tawh a kituak lopi-in tangthu tuanthu ahi a, huih lak a ukte thu siksanin ahi zongin bangmah in a kimang lo leitung pilna tawh mite khemsa-in sila na suak khak loh nadingun kingaihsun. Kuana, bang hang hiam cihleh mihing hong suahna sungah Khrist in Pasian pianzia khempeuh kimtakin a nei hi. Amen. Hih lai munah giatna pen tangthu, tuanthu, dawithu, philosophy. A Mangpau ah philosophy ci ngiat. Leitung pilna i cih pen ahi na leh, leitung pilna i khemsa in na om kei un ci ngiat. Sila na suak kik kei un ci, hih teng thum in sila hong suaksak kik thei ahih man ahi ve maw. Kolosa khua thu-um mite pen piangthak khinsa vive ahi ve. Thu-umsa ahi ve. Ahi zong sila suak kik theih nading thu pawlkhat om ahih man Paul in ah a ban na simsuk in ah, nambat khatna tangthu, nambat nihna tuanthu. Ken tangthu pen bang dan a lak a hiam cih leh, tangthu bel, a Manpau kei zong ei pau mate, hi in ah, penglamte khawng, galgamte khawng om takpi maw cih kuaman evidence taktak gen thei lo hi ve maw. A kiphuak tawm pawlkhat om ahi ve maw, lengtong hoih cih khawng ahi zong mate. Thucin minam khempeuh in kinei ciat, ei mi bek hi lo. Judah ten zong hauhpi taka hau. A nihna tuanthu, tuanthu bel a zaw deuh in ah bangci ding hi a, a piangsa thu mate. Galpi nihna, galpi khatna bang kuma piang, bang kuma bang teng piang mate. Hi in ah, ahi a piangsa thu tampi tak i theihna in mailam hun ding leitung thu in ah mailam bangci kalsuan in ci hong theisak ahi ve. Ahi hang hih Lai Siangtho sungah tangthu nambat khatna tuanthu, nambat nihna bang, nambat thumna bang hi ta guai. Huih lak a uk i cihte pen a tomin ngen leng dawithu ahi ve, dawithu. Khazih thu tawh a kilehbulh dawithu, tuanthu, tangthu, a tawpna philosophy. Hihte i khemsan ta kei un la bang ci ei ta, sila na suak kik kei un ci. Topa'n tuni a thakin hopih ta hen. Pasian kammal mah thupisak pen ding hi a, halleluiah. Tun ta ciah philosophy khawng thupi kisa mahmah hi ve. Ahi hang Lai Siangtho siam taktakte a ka nak tak ciah, sethuai golpi suai ding in ah ballpen tawh git phei ciau leng tua pen philosophy, leitung mite kan zawh tan, amau pilna pen a vom ciuciau khat bek. A dang khempeuh, a awng dang khempeuh pen Pasian pilna. Halleluiah. Thu-um mite in i deih penpen hi word of wisdom hi. Tunglam pana hong pai pilna hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangah i ngeina in ah sila hong suaksak kik thei, tangthu in sila hong suaksak kik thei. Dawithu, khut lametna khawng, ahi na leh Kawlgam bang hi leh phungzite, Malaysia bang hi leh Malaysia dawi, Indonesia dawi ci a tuamtuam tampi tak om. Pasian kammal tawh a kilehngat khempeuh pen Topa in eite hong hotkhiatsa. Koi lai na diam cih leh hiah Kolosa lian 1 a neu 13, 14 in ah, amah in khuamial vangliatna panin eite hong honkhia in ah, a lungmuanhuaina mun, halleluiah, i omna pen maw, a lauhuaina mun hi vet lo. Tua tangthu, tuanthu, dawithu, philosophy te omna munah dak i uh a, i kom theih nading munah ei hanciamna tawh hong tun hi lo in ah, Jesu Khazih sepna tawh ei pen a tungsa. Halleluiah. Tua hi tak ciang Jesu i mitsuan nak leh hih lai mah eite hong honkhia, i lung, a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih a ci ahi ve. Eite i omna pen a Tapa ukna sungah omte hi hang. Halleluiah. Malaysia gam sung Malaysia kumpi in uk ahih tak ciang Kawlgamte in thu nei thei lo. Singapore kumpite in thu nei thei lo. Eite pen i omna pen Jesu ukna nuai-ah omte. Halleluiah. Huih lak khanin kha gilote thuneihna nuai hi lo. Tua sung pan hong kihonkhia khin in ah a muanhuaina munah Topa in hong koih khin ta. Tua hi tak ciang Jesu Khazih pen i Gumpa le i Topa hi. Halleluiah. I lungtang sungah tokhom tua amah pen a sang pen a hong ngah den ding. Bangci nuntak ding, bangci kampau ding. Jesu i siapa in hong nusiat a thupi mahmah. Jesu i lai munah a ding hi leh bang gen ding. Halleluiah. Tunin Sia Lian Bawi tang Jesu hong dingsuk hi leh bang gen ding. Nakpi takin thupi, khensat ding thupi mahmah om tak ciangin ah Jesu lian hi leng a ngun om leh bang a khensat tam, koi lam a teel zaw tam, koi lam a zuan zaw tam. Nungak tangvalte, ahi na leh i lawm ngaih vai khawngah, tua dingah zong ken lapah le cun uh deih kai ve. Nang tang lian Jesu a ding hi leh aman koi lam nawt ding, tawpsan dildel ding maw, mangpha paih ding maw, kizom nawn lo ding maw, a phone number delete mai ding maw, a Facebook a block mai ding maw, ahih kei leh zingsang sim a good morning mah ci den zaw ding. Jesu nang ta ding hi leh, halleluiah. I Lai Siangtho sungah hakkol kibang lo puakkhop ding hong phal lo. Mate, ai a puakhawmsate bel kikawm un, nang hangin na pasal piangthak mi suak ding. Pasal nang na piangthaksa na hih leh na kiten khit uh leh phamawh lo, kiteng suak, nang hangin na zi piangthak ding ci ngiat. Halleluiah. Ahi zong a kiteng nai lo tia dingin a kikim lo hakkol puakhawm lo ding ci ngiat. I puakkhopna hanga i thu prayer request teng pen tua khawng peuh hi leh Pasian gam zai hak mahmah ding hi ve, na ci uh hia? I haksatna teng bekbek Topa kiang tun den. Topa nang a dingah ken tua sem nuam, ka suan nuam ing cih pa ngei lo a, mate, ka natna pan damna, ka buaina hong lakkhiatsak ci den kei hi leh zong Topa gam a ding kisem man lo ding. Pawlpi sungah buaina tam lua mahmah in Topa ka pawlpi sungah buaina hong lakkhiatsak hi den kei leh, ahi na leh tua buainate tungah dingto a, halleluiah. Topa ka gamlak ding hong hilh in, tha hong guan in, ka mitte hong vaksak in, ka gamlak dingte hong mukholsak in, lawp mahmahna tawh nang a dingin ka suan nuam, halleluiah. Thu-um mite i ama sungah khantohna i cih pen tua hi. Kuana bang hang hiam cih leh, hih a diakin a doctrinal te bel i theihtheihsa hi. Jesu Khazih in Pasian pianzia a neihna Johan a lian 1 neu 14na. Tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nen citak mahmah ahih manin Pasian zia a neihna ka mucian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia hi. Halleluiah. Lam khat pan gen leng Jesu tawh a kibang khat zong om lo. Ahi na, Jesu in Pasian pianzia nei. A thuk zaw in gen dih leng, Jesu pen Pasian ahi ve. Halleluiah. Jesu pia ci-in ah lo zel hi hang maw. Pasian pianzia nei, tua hi tak ciangah Tothum Pasian khat a omte hi hang. Tapa zong Pasian, Kha Siangtho zong Pasian, Pa zong Pasian ci a omte hi hang. Kha Siangtho pen Tapa hi lo, Tapa pen Kha Siangtho hi lo, Kha Siangtho pen Pa hi lo, Pa pen Tapa hi lo. Ahi zongin Tothum Pasian khat ci a um hang a, Pa Pasian hi a, Tapa zong Pasian hi a, Kha Siangtho zong Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, ei a dingin ah, hih lai munah Jesu Khazih zong a uptak prophet khat maimai hi lo, Muslimte updan. Ko zua Jesu zong deih ngei ci a, amah tawh kibang thupha deih mana suan ngeingai nam hi lo a, nang bang kua om lo. Halleluiah. There is none like you. Leipi vanpi ah nang bang om lo hi. Amah lo tawh a kipiangsakna khat beek om lo hi. Cih khawng ahi zongin ah tampi tak om. Tua pen Pasian zia neihna doctrinal ci-in ah Paul in zong Jesu i teci pen na pang susuk hi maw. A hangin ah ama hun lai-a pen Jesu pen lettama tapa hi. Judah mi khat hi. Ahi zah a tuamtuamin amau kamsang khat a sang zom. No e le kei kuang ci na hi ua ci a hi Jesu in. Amah i telcian ding Topa in deih hi. Halleluiah. Pasian tapa taktak a ina i up ding deih ahih manin midangte in kamsang ci ei, laihilh siampang ci ei, a tuamtuam ci ei, no e le kuang ci. Zasia pawlpite Jesu no kei kuang ci na hi vua ci Topa in a thei nuam ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciah i upna i tel sinsen ding nakpi tak thupi hi. Tua khit tak ciah nuai-ah 11na, 10na pan 11na simkhawm le khat nih thum. Khrist tawh na kipawlna hangun nuntakna kicing na nei uh hi khawlpak ni. Dena ka cih i kicinna taktak pen Jesu sungah hi ngiat. A Kawl lai in simpang ning aw. အထင်အမြင် အာဏာစက်ရှိသမျှကို အုပ်စိုးတော်မူသော ထိုသခင်၌ သင်တို့သည် စုံလင်ခြင်းရှိကြ၏။ Ci. ထိုသခင်၌ Jesu ah i kicinna leitung lamah i vekpi a kian ding hi leng i kicin lohna om den ding. Ahi hang i kicinna i muh nop leh Jesu hi. Halleluiah. Jesu sungah i kicinna bek mu ding hi hang. Maw, tua ahih manin ah mawh nei lo, paubanna nei lo, hemna nei lo, kawina nei lo, i nuntakna Pasian santak nuntakna taktak, Pasian mai-ah paubanna i neih lohna pen Jesu Khazih hang bek hi. Halleluiah. Songlen chin i cih taktak pen Khazih hang bek. Tua hi tak ciangah dena i cih a nuai lam hi lo. Hih a tung lamah a het, a lutang hangah a nuai lamah pen, a nuai lamah teng pen Khazih sungah a songlen mate, a kicing ahihna tua hong gen. Tua khit tak ciangin ah huih lak pan simkhawm ni, khat, nih, thum. Huih lak a ukte le aana neite khempeuh tungah amah a lutangpi hi lai hi. Dena i gensate lak pa 11na simkhawm ni. Amah tawh na kipawlna uh hangin mihingte in pumpi vun a at uh bang hi loin Khrist vun atna ahi mawhnopna lungsim tawh kipelhna a ngah khinta na hi uh hi. Halleluiah. I sungah a mawh nuam nawn lo khat om maw om lo? Om. Om maw om lo? Om. Tua i aw pen hi nisimah i ngaih den ding. Bang hiam cih leh ei pen Jesu tawh vun a ki-at khawm bangin ah na gen hi. Hih lai munah eite i vun ki-atna pen Jesu ah, dena i kicinna zong Jesu ahih mah banga kha sungah vun i ki-atna taktak pen Jesu ah mah hi. Leitung khut tawh a ki-at hi lo ci a Lai Siangtho ah. Aina, ei vun ki-atna pen kha sungah vun atna hi in ah, tua pen Jesu ah hih i lutang pen i munah amah mah tawh a ki-at hi hang ci in ah. Tua vun atna cih pen bang, i sungah mawhnopna, mawhna bekbek a sem nuam den kei pen hong lakkhiatsak in ah, ama a hong guang in ah hi ding hi zaw hi. Halleluiah. A hoih sepnopna, note sungah na hoih sep hong pan pen Pasian ahih manin a tawp dong hong zawhpih ding. Halleluiah. Nungai Bible study. Lungdamna thugen, lungdamna thu na up vua kipanin lungdamna thugenna ah kei tawh nong kithuah den uh a, nong huh den uh a, nong backup den uh a, hih na hoih sep hong pan pen note sungah Pasian hi ci ngiat. Halleluiah. A tawp dongin hong zawhpih ding ci. Halleluiah. I sungah na hoih sep hong pan taktak, a context et tak ciang lungdamna thugen nading nasepna amau tettet cuahcuah pauan uh e. Tua genna hi gige. En bel a tamzaw gamtat hoihna lam bekbek kila kha hi ve. A context en taktak leng Paul in ah lungdamna thuman na zak ni vua kipan ci hi ve. Pawlpi dangte in huh khol lo. Ahi hang no pawlpi in ah kei pen hong backup pah lian, hong huh pah lian. Hih nasep hoih note sungah hong guan pen Pasian hi a ci. Halleluiah. Jesu Khazih hong pai ni dongin ah tua nasep hoih pen hong zawhpih ding ci. Topa a dia i sepna, mission emphasis, nasepsate banah a tawp dongah zozo dingin Topa Kha Siangtho na suan hong sem ta hen. Ina a banah manek takta 12na pan sim ni, khat, nih, thum. Note tui na kiphum uh ciangin Jesu tawh kiphum khawmin misite lak panin Khrist a thosak Pasian vangliatna na up manun Khrist mah tawh tuiphumna panin a thokhawm leuleu na hi uh hi. Amen. A tomin gen pak leng Jesu tawh tui kiphum khawm, Jesu tawh thokhawm. Halleluiah. Tua hi tak ciangah eite pen i nuntakna pen Khazih sungah a kisel hi. A man neih lam, a manphat lam i tel mahmahna in i nuntakna hong strict sak ding. Halleluiah. A man nei lo piah zang lo ding. Ka nai pen a thak ahih tak ciah a lui ka bulh sangah dawm zaw pah ka hi ve. I phone pen a luite pen kidawm khol lo, kilawn lelek mah de. A na leicil pen bel dawm khiangkhiang ding na hi ve. Bang hang? Manpha sa na hih tak ciangah. Hih na nuntakna, na pumpi Khazih tawh kiphum khawm, a thokik khawm, Khazih tangmi dingah leitungah na nungta tu laitak. Halleluiah. Tel lecin kitak ding zong om lo, lau ding zong om lo. Tua khit tak ciangah i nuntakna pen ei min kikem in hong cihcih sawlzawh thu tawh kikem hi nawn lo. Kei pen a manpha ka hih tak ciang kei le kei ka kikhep ding. Halleluiah. Ka gamtatna, ka kampauna. A banah sim lai ni, manek tak. 13, khat, nih, thum. A beisa hunah na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-in misi na hi uh a, Gentile mite na hih manun thukham nei lote na hi uh hi. Ahi zong Khrist hangin Pasian in note hong hingsak a, i mawhna khempeuh hong maisak khin ta hi. Amen. Jesu tawh nungta khawm hi ta ei ah. Halleluiah. I mawhna khempeuh kimaisak khin ta, Jesu tawh a nungta khawm hi ta. Tua hi tak ciah i nuntakna sungah amah tawh i tonkhop, i paikhopna, i sungtum pusuahna munah a nungta khawm i lam i phawk ding nakpi tak thupi. Efesa lian 2 a neu 15, 16te khawngah zong, Roma lian 6 a neu 4na, mate, tuate khawngah zong i Pa vangliatna tawh sihna pan Khrist a kithawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a si khawm hi ci. Halleluiah. Bang dingah si khawm, bang dingah kiphum khawm? Nuntakna thak i neih nading. Halleluiah. Tua na nuntakna pen a thak ahi ve. A lui na hisak leh siacip leh zong nang phamawh sa lo ding. A thak i cih limlim pen hoihtaka kikem ahi ve. Halleluiah. Na A saih lam a thak a huai lo, na B saih pen a thak liklek hi. Jesu tawh na kimuh khit tak ciang hoihtak kem in, hoihtak mainawt in, na lutang tawh na kisut ding hanciam in. A tawpna 14, 15na simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Amah in huih lak a ukte le vangliatna a nei khempeuh singlamteh tungah zogawp khin a, galzote in a salmatte a kaih uh bangin mi khempeuh muhin a gualzawhna a lak hi. Lot ngah ding thupi sang ken lot ngah ing hih Pasian kammal maw? Kha gal do nading ka zat Pasian kammal hi. Nidang inah kaplun gen zel hang mate. Kaplun. A beisak ta hi ci o ka cih leh beisak kei hi ci ei ve, hih khuambung tektek ah. Amah pen inn nuai khua taisuk, ka bil pan kihuauhuau. Aina le, hei ci a pan tun USA thau lihliah nuamsa mahmah, Topa min phatphat ahi ve. Halleluiah. A beisak ta hi ci Pasian kammal in bang hang na kam in huan kha nuam lo ci a sat le la le aman zong sat le lai ve. Pasian kammal i huan khan leh tunin khanin khangiloten ei hong kihta hi lo a, Jesu hi a kihtak uh. Halleluiah. Jesu pen in bang dana kizang kik thei hiam cih leh a kammal tungtawnin zang thei hi hang. Ama min suangin ah do thei hi hang. Tua ahih manin ah singlamteh tungah, singlamteh tungah bangteng kiphiat ei ta, Jesu in eite hoih lo a mawhna kiciaptehna khempeuh phiat. Phiat ci sin vua leh. Nambat nihna bang kilhcip. Kilhcip ci vua leh. Nambat thumna bang beisak. I vekpi in ci khawm ni, khat, nih, thum. Phiat, kilhcip, beisak. Nang thokik na cih leh kua Lai Siangtho pan i ding thei lo. En i huan khan khak bek ahi ve. Pasian kammal in bei ta, kilhcip ta, maimang ta, bangteng ci ei ta, eite a hoih lo i mawhna kiciaptehna, i pu i pa khang pana khanggui samsiatna khempeuh zong kikilhcip khin ta. Halleluiah. A pa lengah thuknek hangin a ta Hakim hi cih paunak kamte kizang nawn lo ding ci ngiat. Halleluiah. Na nu na pa na pi na pute hanga amau i lengah thuknekna hanga ka Hakim khat tam cih launa pan hong suaktasak ding pen tama te ahi. Halleluiah. Tua paunak pen amaute a zang nawn kei ding ci a, tuni nang le ken zang nawn lo hi hang. Halleluiah. Ei zat bel kiphiat khin ta, kisumit khin ta, kibeisak khin ta hi. Halleluiah. Topa'n mimal khat kim thupha hong pia hen aw le. Worship teng pai vo le. Tha i ngah kim hia? A beisak ta hi ci maw, tha ngai ngei. Tua khit ciangin ah sagihna sungah, ama sungah zum thuk kha unla, ama deih bangin nungta in, na upna uh ah khauh semsemin lungdam takin om un ci maw. Ei tapidawte, ei nuntakna sungah Pasian in ama thu sungah khauh semsem in ah, eite khawl loin ah mate i pai ding Topa in ah hong deih hi. Amen. Khatvei ciangin ah i upnate ah ahi zongin ah thanemnate tuamtuam om kha mah ding hi. Ahi zongin ah khawl loin ah tangtakin ah pai ding hi hang. Topa in ah hong gualzawhpih ngiat ding hi. Amen. Amen. Ahi manin ah i vekpi in ah dingto ni in ah, i Topa phatnate sungah zong khawl loin ah Topa min phat ding hi hang. Amen. Hi-in ah Paul in ah mate ama tungah om kul pen a sinkhiat ciang, a sinkhiat mah bangin ah tuni-in ah nang le kei zong i tungah om haksatnate, lungkimnate, lungkham theihnate pen i sinkhiat ding kisam hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei hih lai munah bang tawh pai cih pen khat le khat kibang lo ding hi. Ahi zongin ah Pasian mai-ah sungkhia ngiat ding hi hang. Singkhia ngiat ding hi hang. Amen. Topa in a suahtakna hong pia ding hi. Tua Topa tungah khatvei ki-apna nei in ah, Topa kiang khatvei, Topa hihte nangman hong zawhpih khin ahih manin lungdam ing, lungdam ing, lungdam ing. Tua Topa Kha Siangtho muang in ah khatvei hun pia nuam hi. Halleluiah. Oh, Kha Siangtho, nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho, nangman kote hong siangsak in. Na maipha ka muhna munah Topa, kote ka lungsimte hong siangsak in Topa. Ka ngaihsutnate hong siangsak in Topa. Nangmah tawh kizopna sungah Topa hong nawngkaisak thei, oh, huih lakah ukna khempeuh, oh, a beisak Pasian, tuni-in ah kote sungah zong siangthona hong pia ngiat ta in Topa. Oh, nangmah kong muhna dingin ah Topa hong khaktan theihna khempeuh, oh, Jesu min tawh, oh, khawlkhia ngiat uh hi. Topa Kha Siangtho, nangmah mun kong pia uh hi. Halleluiah. Kote hong makaih ngiat ta in, lam hong lak in Topa, nangmah mun kong pia uh hi. Amen. In ah Topa a muang mite bangci, a tha dim kik ding hi ci hi. Amen. Topa sungah tha la khawm ni. Khut beng zenzen ni. Maitai takin ah. Amen. Khatvei ciangin ah tha nem thei mah ding hi hang. Amen. Ahi zongin ah Topa sungah tha la kik ding hi hang. Tua Jesu sisan vangliatna khatvei pulak khawm lai ding hi hang. Amen. deihsaknate kote a ding kicing hi Topa. Tuni-in ah hih lai munah hong zuan na tate hi mah hi. Topa Kha Siangtho, nangmah in hong lawng ngiat ta hi. Nangmah phat dingin ah Topa, a gik mahmah ka muk ka kamte uh nangmah in a thakin hong lawng in. Ka khut ka khete uh a thakin hong lawng ngiat ta in Topa. Nangma thu sungah kote hong tuisuaksak den in Topa. Halleluiah. Muhna tungah nungta loin ah Topa, upna tawh a nungta na tate hong suaksak ngiat ta. Nangmah thu le late lunggulh mahmah na Topa, nangmah in hong guan ngiat ta in. Ka kisam pen uh Topa nangmah na hi hi Topa. Oh, halleluiah. A gikkhia mahmah ka khut ka khete uh Topa, nangmah adingin hong zangsak in Topa. Nangmah adingin a lawm mahmahna hong guan in Topa. Oh, halleluiah. Nang loin ah bangmah pia thei kei ung ei Topa. Nang loin ah bangmah piang thei kei ung ei Topa. Halleluiah. Nangmah muh bangin ah kote hong musak in. Nangmah deih bangin ah kote hong gamtasak in Topa. Nangmah deih bangin ah hong nungtasak ngiat ta in Topa. Kha Siangtho nangmah kong kisam uh hi. Nangmah kong muang ngiat uh hi Topa. Halleluiah. Ka nuntakna sung nang om lo hi thei kei. Huih ding kisa bang nang tawh lo, lamkal sung zong piang kei. hun hoih pen hi. Tuni-in ah eite in ah i lungsim khempeuh tawh Topa zong ding hi hang. I hunte mawk beisak lo ding hi hang. Kikhawm a pai ciangciang bek tawh Topa in ah na nuntakna hong thei lo hi. Amah tawh kimu in ah, amah hopihna awte za in ah, amah khephung ah i zot ding Topa in ah hong deih hi. Tuni-in ah hih lai mun ah om sanggam u le naute, Topa in ah nang hong ompih nuam thei hi. Topa in ah nangmah hopihna aw za nuam thei hi. Tuni-in ah Topa hopih in. Na lungsimte pia in. Na lungsim sungkhia in. Tua Topa na siangtho muak ngiat in. Halleluiah. Halleluiah. Eite phat zawh manin ah, amah in eite hong teel lo a, amah hong teel manin ah eite in ah amah min phat thei hi hang. Amah hong teel manin ah eite in ah amah it thei hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah na lungsim khempeuh tawh Topa zong in. Na lungsimte sungkhia in. Halleluiah. Nisimin ah a thak a thakin ah ama maipha i mu ding kisam hi. Amen. A beisa hun ah Topa maipha i muh ciang bek tawh kicing lo a, hong pai lai ding hunte ah zong ama maipha i mu ding hong deih Topa. Nisimin ah ama hopihna aw i zak ding kisam hi, sanggamte. Tuni-in ah Topa in ah nang hong it manin ah hih lai munah Topa maipha zong thei lai hi teh. Topa in hun hong piak lai teng hoih penin zangin. Amen. Na lungsim khempeuh tawh Topa maipha zongin. Halleluiah. Amah hong ompihna sungah om leng nuam semsem a. Amen. Haksatnate sungah Topa in ah eite hong ompih lamte Topa in ah hong kilangsak hi. Amen. Halleluiah. Kei nong ompihna sungah na khempeuh kicing nong piak lungnopna launa teng beisa a kang ngei lo nong itna, ciktui bang nong thawmsak ka nuntakna, Topa na khut sung om hi. Kei nong ompihna sungah. Tuni-in ah a lau thei hi om a leh, tuni-in ah Topa sam in. Launa teng khempeuh beisak khin ta ci hi. Topa in ah eite tungah launa lungsim teng nei den ding Topa in ah hong deih lo hi. Halleluiah. Topa sam in. Topa muang in. Topa beel in. Halleluiah. Oh, halleluiah. nusia ngei lo i Topa tungah i lungdamna zahzah in ah lungdam kohna, ama tungah pulak khia in, i awte khahkhia in lungdamna hun tomno khat nei khawm lai ni. Lungdam kohna hun tomno khat la lai ni hi hang. Eite hong nusia ngei lo kuang thuk pen ah, a sangna mual pen ah i pai nangawn tak ciangin, a thuk penna mun, a kawm penna mun, a mial penna mun, a vak penna mun in zong hong nusia ngei lo, hong ompih tawntung, hong angvan tawntung, hong hehpih tawntung, hong kem tawntung. Ei, i Topa hong itna hi. Halleluiah. A niam pen ka om laitak zong nangman nong mu veve a, a niam pen ka om laitak zong Topa kote kiangah nong om veve a, ling lakah lamtuam pen ah suak lak hi ta leh zong hong nusia ngei lo Topa, koikoi ah hi ta leh, oh, hong ompih tawntung in, hong kalsuanpih tawntung in, oh, hong zawhpih lai Topa na hi. Na hehpihna phat uh, nong itna hangin ah lungdam uh nuam ve Topa. Oh, la la la. Yeah, yeah. Oh, ra ba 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 ra la la la. Ya ra ba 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 shi re re re. Oh, ra ba ni shi ya ra ba ba ba. Ya la la la. Nong ompihna hangin nuam ung, nong itna hangin nuam ung Topa. Lungdam lua ung ei Topa Pasian. Nong itna, nong hehpihna kicing lua hi. Nangmah nong itna hong bawlkhia na sisan hangin kote in ah diksakna ka ngah uh a, kote midik ka hi uh hi. Nangmah pumpi kibalzanin hong kibawlsia in, hong kisatnipna hangin kote in damna ka ngah zo ta uh hi. Nangmah zawngkhalna hangin ah na puanteng kisuahkhiatsakin, hong kicilphih in, hong kituancilin na zawngkhalna hangin kote in hauhna ka ngah zo uh hi. Nangmah sihna in kote nuntakna hong pia hi. Oh, tu-in ah Topa hong nusia tuan lo in kote tawh hong omkhawm tawntung lai na hih manin, na hehpihna phatin na tua lungdamna kong ko hi. Itna le hehpihna tawh kidim tawntung Pasian, minphatna pahtawina khempeuh tang tawntung ngiat ta in. Nang a hi, nang bek tawh kilawm hi Topa. Oh, sharamaki, sharamaki, sharapapapapa. Tuni-in lungsim zawngkhal mi, a kha a dam lo, a zawngkhal mi, a lungsim zawngkhal mi, pumpi dam lo in hong pai mi khempeuhte, online panin hong kikhawm mi khempeuhte ahi zongin, mimal kim tungah Jesu liamah hangin a damna kong ngiat ta hen. Na kha gam sungah, na lungsimna sungah, na sumtawngah, na genkhiat, na genkhiat loh, na pumpi a dam loh, na zawngkhalna khempeuh Jesu liamah hangin dam ta un. Jesu liamah hangin dam ta un. Jesu liamah dam ta un. Oh, rabaki sharabaka rabake sharake sharapapapapapa. Hey, hallelujah, hallelujah. Nuam ung, Topa na hehpihna phat uh. Jesu min suang na tua lungdamna ko in na maipha zongin hong ki-apin thu kong ngen khawm uh, nungta kim bek Pasian aw. Amen, amen, amen. Tutna bawlkhawm suak vet ni maw taw. I gei-ah tutna awng om hia guai? Tutna omte na hehpihna tawh khut lam zel dih ni ei, khat, nih. Na lam lai vo, a laisai tam peuhmah tua tengah ua a nunga ding teng maw? Tutna ngah lo teng na puak vo, nong lamsak suak vo, hehpihna tawh khut lamte in. Na kiang uah hong kitut mateng, hong kipuak mateng mah tawh khut na lam suak vet unla, Asia tenah tua nunga a mai zong a dim ta maw, mai penpen ahih cianga. Hi na, tua khut lam tengin hehpihna tawh na lam suak lai vo. Tawmvei khat, tawmvei khat, tawmcik khat aw. Hi na. Tutna hawm vet ni maw taw. I lamah ten sam ziahziah, i lamah, i lamah ci ei. Kituna ia, om lai mete, awng lai maw. Hei, lamah awng lai. Lamah zong, i lamah zong. Khangnote lamah, pipi ngei ah. Maitai siusiau in a khut lamlam ei, na pai mengmeng vo. Tangval khat khawng na koih phei vo. Lemna hiam o? Ua teng a teng pawlkhat. Hih lamah zong awng lai ven. Lemta maw? Lemta ding maw? Hih lampangah, pai vo, pai vo, zum kei vo, i pai ni ei. Pai un la, ya, a mai lamah. Ok. Tua teng a kisam lai teng Asia ten nen un la i suakta hia guai. Nuam i sa hia phatna biakna sungah. Amen. Nuam ngiat mawk mah hi. Hi inah Topa inah, worship team te, vocalist te ahi zong inah, musician te ahi zong inah, media te, Asia te, hong zatsak tu zingsang thunget a kipan Bible study te ah ama itna, a hoihna, a hehpihna a thak inah eite sungah hong pholak kik zel ahih manin i lungdam mahmahna in Topa tungah khut bengin a hong khawm ziahziah ding hi hang. Khat, nih, thum, oh! Ka laisai, ka laisai. Dol lai lua, ngaihna hi lo lai. I sungtong panin ah nasiatakin awng khia ziahziah lai ding i ni. Amen. I aw khawng maw awng mahmah nuam napi inah i aw khawng a suah loh hun khawng om e. Tua hi inah, tua ciangin ah ei bek awng ding le zong i tha khawng a dah ngiungau khawng om un hi. Ei bek awng ding le khat vei ciang hai vai i sak hun om um. Tuni-in ah Topa tua lungdam kohna, nuntakna nong piak Topa lungdam lua mahmah ing. Tuni suahtakna nong piak lungdam lua mahmah ing ci a kammal tampi gen tangin ah khut bengin nasiatakin ah a nung a mai i aw i vek a kibangsak ding, awng ziahziah ding. Amen. Inn tungate zong awng ziahziah ding. Lai sungah, lai sung panin kikhawmte zong a lemlen awng ziahziah unla, nasepna i level na awng kei unla, na sungtawng uah na awng unla, Topa'n thupha hong pia ta hen. Ke, khat, nih, thum. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hosanna, nuntakna hong pia a, a biakinn siangtho sungah hong kha i Topa'n minthanna tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Ama hanga midik a tangte, ama hanga a suaktate, ama hanga a khamuang a lungmuangte, ama hanga a lungdamte, ama hanga a damte, ama hanga a haute hi ngiat hi hang. Jesu hangin a haute hi hang. Amen. Tua hi tak ciang bang hanga pulak ngam lo a om mawk peuhmah ding. Mi minthang khat, mi thupi khat hong pai le ka khuapihte ahi ve. Lungdam tak kipak taka i gen si a. Mate, ka behte ahi ve, ka pute ahi ve, ka tuate ahi ve. Nidanga kipu ngei lo. Hong minthang ta ciang tun kipu kei ta. Kai kei ta. Aw, tua hi le Jesu hanga ei midikte bang hang pulak ngam lo ding. Amen. Lai Siangtho in ama zawngkhalna in eite in hauhna ngah zo. Aw, bang hang pulak ngam lo ding. Haivai hi loin, haivai na sak pen a haivai hi zaw hi ve. Topa'n hopih ta hen. Praise the Lord. Tua ciang khangnote khia bangci den kei ka hiam cih leh, hihte pen a haivai hi lo, i upna mah a kipulak. Paul in ah i up lo a kigen hi lo, i up thute mah a kipulak hi a cih pen a gengen hi hang ci zel ka hi ve. Amen. Tua ciang i upna a pulak hi hang. Praise the Lord. Hih lei-ah ka hih thilthial hang bang ci ta? Mite in ka hauh lam thei lo, vanah inn ka nei hi, mate, van hauhna kei a hi, hi mawk ka hi ve. Hih lei-ah bangmah nei lo i hih leh zong vantunga Topa Jesu engineer sepna hi zezen ahi ve. Kei va pai in va lam ning ci ahih tak cianga tua munah nuamtaka a luah ding inn nuam penpen, itna hehpihna tawh a kidim, vangliatna tawh a kidim pen a luah ding mihausate hi ngiat hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hangin midik ka hi hi. Pulak khawm ziahziah ni, khat, nih, thum. Jesu hangin midik ka hi hi. Jesu hangin midik ka hi hi. Jesu hangin midik ka hi hi. Amen. Jesu hangin ka dam zo hi, khat, nih, thum. Jesu hangin ka dam zo hi. Jesu hangin ka dam zo hi. Jesu hangin ka dam zo hi. Jesu hangin ka thahat hi, upna tawh na pulak. Jesu hangin ka thahat hi. Jesu hangin ka thahat hi. Jesu hangin ka thahat hi. Amen. Jesu hangin ka gualzo hi, khat, nih, thum. Jesu hangin ka gualzo hi. Jesu hangin ka gualzo hi. Jesu hangin ka gualzo hi. Halleluiah. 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 Lawm aw, Jesu hangin it huai ngiat teh na kici vo na gei-ate kiangah. Na mel zong nungkal sangin ah ngaih bang zaw thamthamte na kici lai dih vo. Halleluiah. Jesu lim le mel a sun Pasian tate a ithuai, a ngaih bang a ithuai ngiatte hi mawk hi ve. Halleluiah. Amen. Na sambawl dan, na muksan zan uh, na kiang uh a numeite om le mate, na puansilh dan tawh zong kilawm hong sa ngiat ing, hoih lua lawmlawmte na kici lai dih vo. Amen, amen. Lungdam mahmah hi hang. Pasian tanu tapate pen a etlawm ngiatte hi hang. Halleluiah. Ei, tua ahih manin ah i Topa tungah nakpi takin ah lungdam hang. Dengin ah siapa in ah hong gen vat amah bangin ah, nungkal sung teng mata in ah tukal sung zong kici thei lai ven ci-in ah, khangnote thusinna youth camp te ahi zongin ah, tua ciangin ah, mission emphasis te ahi zongin ah Topa in hong zawhpih mate, nakpi takin ah lungdam mahmah hangin ah nuamsa lua hi mai, kha la tai hang ei, taksa la tai hang ei. Amen. Ko thusinte zong ong khawng na lo zezen uh in ah, ahi hang a nasemte na phal bilbel in maw, na dot mau hiam ci-in ah a nasemte i dot leh, lo sak lel vo ci kei in ah, lo sak in ngehpih inteh. In ah, a hai bek lo kei uh in ah, ong nangawn na lo in patung le a phuaih pawl in ah, a kheh nading uh la mu lo ai cia zan thapai buai peuhmah in mata. Tua ciangin ah, thusinna suah zong a lusu om ngiat lo hi mai ai ve. Praise the Lord. Zingsang pan, zingsang nai 7 a devotion kipan hi in ah, zan 10 le lang, 11 ciang dekdek bang pen hun a kibawl hi in ah, tua kikal a tawmvei ta bek a kitawl ngate sungah Pasian thu i khangnote lunggulh dangtak zaknop sa ngiat hi mawk ai ve. Amen. Nungak tangval ki-ap, i up loh pipite zong ki-ap hi mawk ai ve. Praise the Lord. Pawlkhat pen ang zui limlim hinte i cihte nangawn zong Topa lawnna, Pasian kammal tungtawnin ah Topa hoihna mate in a thakin amaute tungah Pasian nasepna i muhnate hangin ah i Topa min phat hang. Tuate gen ding ci lengin ah i hun teng sawt to ding ahih manin ah hong zawhpih i Topa tungah lungdam hi hang. Amen. Nakpi takin ah nuam hang cih tua lungdamna tawmcik khat a gen hi ni in ah, tuni ZCA biakinn ah khatvei kong kikhopna hi a ci a i om a le hehpihna tawh na khut uh nung lam uh dia. Kua teng om hiam aw? ZCA pawlpi ah khatvei kikhopna. Ka laisai khutbetna tawh nasia takin a muak ni hong ding dih vo. Muak ziahziah, ong ziahziah. Hei, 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 kua teng, kua teng. Ka laisai, ka laisai. Ka lai etlawm thei lua. Pasian tanu tapate khatvei khutbetna pia lai dih ni ei. Ei, Pasian mite Topan thupha hong pia hen ci ziahziah ni, khat, nih, thum. Pasian mite aw, Topan thupha hong pia ta hen. Pasian mite aw, Topan thupha hong pia ta hen. Pasian mite aw, Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei, na tawsak kik vo leh. Topa in ah, tuni in ah biakinn nong zuat na lunggulhna uh amah bangin na lunggulh na deih na sapnate uh Topan a hoihna tawh hong tuamin hong dim ngiat ta hen. Khai leh nakpi takin ah lungdam hang. Tu in ah a ban in ah i hunte zom to ding hang a, naupangte, tua khit tak ciangin ah church choir, tua khit tak ciangin ah, thu zaksak ding om le cihte ahi zongin ah thupha san hun ah pai ding hang a, tua i man tak ciangin ah, i siapa in ah aman pawlpi apna ahi zongin ah a leng ding zong om ta. Halleluiah. Ei, pawlkhat lengleng ding, pawlkhat zuan kan ngah nai lote in Jesu min tawh ngah ngiat vo. Lampi kihong ngiat ta hen, en lampi a bang koici ding thei kei hang, Topan lampi na hi. Amen. Topa in ah zuan kan ngah nai lote zong hong ngahsak hen la, zum panin a kisam nai lote zong hong sam hen la, World Cup a tenteng zong hong kisam ziahziah ta hen. Amen. Aussie lai tenteng zong hong kisam ta hen. New Zealand te zong leng dekdek ta ding hi. Topa in ah thupha hong pia hen aw. Tuate a kipan ahi zongin ah siapa in ah a ban in ah makaih nadingin ah amah ding ciangin aman hun hong la to hen la, kisam a sak om le zong, thupulakna khawng ahi zongin ah, zingciang vaite ahi zongin ah hong neihsuak nading Jesu min tawh nasia takin a tuang pai dingte khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Nang loin daihna om kei, nang loin nopna cing kei, nang loin nuntakna'n man nei kei. Nang a ding bang ka sem thei diam, nang a ding bang kong pia thei diam, ka kizat theihna ding mun hong hilh in, nang hong kitheihna ding. Neih le lam sang manpha zaw, min le za sang deihhuai zaw, nang sungah sapna khempeuh kicing. Theihna in hilhcian zo kei, siamna in lakkhia zo kei, ka kam ka aw zangin nang thu gen in, nang hong ki-ukna ding. Pilna le siamna, neih le lam bek hi kei. Ka vekpi nang ahi. Nong piak ka zaina, nong guat ka lelsiu. Sa thang limlim, nang hong ki-ukna ding. Gamtat zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in, thu ngaihsut zia ding zong hong hilh in. Ka aw tawh nang la sa in, ka kam tawh nang thu gen in, ka nuntakna zangin nang na sem in, nang hong kimuhna ding. Pilna le siamna, neih le lam bek hi kei. Ka vekpi nang ahi. Nong piak ka zaina, nong guat ka lelsiu. Sa thang limlim, nang hong ki-ukna ding. Pilna le siamna, neih le lam bek hi kei. Ka vekpi nang ahi. Nong piak ka zaina, nong guat ka lelsiu. Sa thang limlim, nang hong ki-ukna ding. Kei hong zang in, nang hong kimuhna ding. Kei hong luah in, nang hong kimuhna ding. Sei lo pen. Naupangte thupha pia ni maw. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa na minthang ta hen, na vanglian ta hen. Tuni ciang Topa Pasian na tate hih bangin Topa nangma mai-ah, nangma kammal hitaleh Topa nangma phatna la hitaleh, aw Topa Pasian, sakseih manin Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw i naupangte tungah Jesu min tawh thupha om ta hen. I muna om lo Topa, inn a omte hi zong, nute ngil sunga omte hi zong, aw Topa Pasian amaute omna nangman thupha hong piaksak ta in. Aw halleluiah Topa hei sala pa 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 pa. Aw amaute nuntakna Topa hi Malaysia gamah nangman hong kepsak in Topa, amaute kitangsam cidamna, pilna, cimna Topa nangman a kicingin nangman hong piaksak ngiat ta in. A hilhsia siamahte zong thupha hong piaksak ta in. Inn a kem Topa nu le pa u le naute zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Gamlak Vahna a lian 6 a neu 24na sungah, aw Topa note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa note thupha hong pia in ama maipha hong tangsak henla note, aw hong hehpih ta hen. Topa note tungah a maipha hong tangsak henla note, aw nopsakna thupha hong pia ta hen ci-in Jesu min tawh thupha pia in kong ap uh hi vanglian Topa Pasian aw. Amen. Pulpit dim takin ah Pasian min phat nang nei a tate Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. A kihel nai lote zong kihel lai ding hi hang. I khangno lai mah, i tangzang lai mah Topa min phatphat ding hi hang. Amen. Min hong sap laitak ci-in ah mate, keimah ka om ding hi ci-in ah gupkhiatna thu hong tangko. Ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. Ei zong kisittel ding hi hang. Amen. Min hong sap ciangin ah kei ka om mah ding hiam ci-in ah, min om ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hi-in ah tu-in ah neihsa tawh biakpiakna lui nuam ahih manin ah i piakkhiatnate zong lawp mahmahna tawh piakhia ding hi hang. Amen. Hi-in ah kaikhopsak dingte hun mun la un la. Pa Piang, Pa Piang le Pa Pau maw. Topa biakpiak nadingin ah i lui ding neihsate ei mahmah in i lungsim sungah apna nei in ah, thu ngen ding hang a, ken a gingkhiatna ngen ning. Nungta vanglian Pasian Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ah hih lai munah kote adingin ah a hoih pen hun Topa nangman hong pia in ah, nangmah phatna biakpiakna sungah kote in ah lungsim pumpi kha bek hi lo-in ah nong piak thuphate lak panin ah Topa nangmah gam adingin zong ka khenkhiat uh hih neihsate Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta inla, nangma santheih a siangtho a namtui in ah Topa nangman biakpiaknate hong suaksak ngiat ta in. A khia ding na tate mimal kim nuntakna sungah Topa neih val lam val hi het lo-in ah Topa nangma minthan nading le nangma hong itna uh tawh Topa nangma min tawh Topa hong piakkhiat ding uh hih neihsa teng khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Sawma khat ahi zongin ah, mission ading ahi zongin ah, anpal ahi zongin ah, citpiaknate a kipan, nupi talente, Khazih aituamte a kipan, inn a banzal a kipan Topa a kipiakkhiatnate Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta inla, Topa hih bangin ah Topa a piakkhiatnate tungtawnin ah sepna bawlnate ah daupai lawhcinna, Topa nangmah ompihna ngahna Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Nasep nei nai lote in zong Topa nasep ngah ngiat in ah nangma hoihnate ka muh nang uh Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Tua bek tham lo-in ah Topa hih lai munah pakhing tawh biakpiakna hong lui na tate mimal kim zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta inla, hih bangin ah Topa piakkhiatnate tungtawnin ah Topa nangma hoihnate a muh semsem nang uh leh Topa, a kum thakte uah zong Topa, aw, nangma hoihnate tawh Topa kum simin ah dawnin ah Topa nangma piak thuphate a lakkhia zo ngiat dingin ah Topa nangman na tate mimal kim zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong suansak hong buaipih na tate mimal kim zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta inla, tuni-in ah hih lai munah kong ken uh biakpiakna khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Na min zaina, na vangliatna ka muhna uh leh Topa a dam lote in ah damna ngah in ah, khamangthang tampi takte nangma khephungah kong tunpihna uh biakpiaknate nong suaksak ding lunggulh in ah Jesu min tawh apin thu kong ngen uh hi. Shalom. Ka pa in ah la sa kha ding ka hih man lungdam mahmah ing. Ka pa in ah na min phat lo om ngam keng cih tawh Topa min phat nang nei ning. Topa nong itna lamdang lua. Cingtak lo ka nunna nong lamsang hi. Pilna siamna le hoihna zong nei lo, ahi hang nong itnate kidang lo. Lungkham bangbangin ka om ciang, lungsim tawldamna zaitha nong guan hi. Khim bang zing nunna khuavak nong tan hi. Ka lampi zui ding nang nong sialsak hi. Hong that ni, Topa, hong that ni. Ka hu tawp dongin na min hong that ni. Nong itna kei ding kicing lua, na minthang loin kei ka om ngam dia. Lungkham bangbangin ka om ciang, lungsim tawldamna zaitha nong guan hi. Khim bang zing nunna khuavak nong tan hi. Ka lampi zui ding nang nong sialsak hi. Oh. Hong that ni, Topa, hong phat ni. Ka hu tawp dongin na min hong phat ni. Hong phat ni, Topa, hong phat ni. Ka hu tawp dongin na min hong phat ni. Nong itna kei ding kicing lua, na min phat loin kei ka om ngam diam. Na min phat loin kei ka om ngam diam. Na min phat loin kei ka om ngam diam. Topa min phat nai ta hen. Kimsang, na sia luai, Topa'n thupha hong pia hen. I piakkhiatnate Pa Pasian in ah, Siamah Cingnu ngausak mah bangin, mi tamzaw sem Jesu khephungah i tunpihna biakpiaknate Topa'n suaksak ta hen. Nipi sima i kikhop siala i kaihkhopte pen manpha mahmah in ah, siate hong pai peuhpeuh tungah teci na pang hi ung. Halleluiah. Upate siate in ah hih pen manpha sa in ah, Pasian lungtang i tuahna hi. Halleluiah. I biakpiakna i cih pen nai lang sunga hih lai munah i otpak bek hi lo a, Sia J.K. Kam den a langsak mah, phuah mah bangin i pilna i siamna bek hi lo, i neih khempeuh, i na khempeuh pen worship lifestyle pen i worship hi. Halleluiah. Nisim i nuntakna i piakkhiatna khempeuh Topa'n a hingtangah i biakpiakna in hong sansak ding a, pawlpi innkuan mimal bangkua kimah a a hoihna hong musakin a maipha i ngahna hong hisak ding hi. Halleluiah. Inah Nu Khawl Liante, Pa Khaite nau nen zaw deuh kha ding ahih mah amau khakna thungetsakna nei ngeingai phot ni inah mate. Hehpih takin ah Pa Khaite, Nu Khawlte, pulpit tungah hong pai unla khutbetna nasia takin a pia khawm dih ni ei guai. Nu Khawl pen nupi makai khat hi inah mate. Pawlpi a ding inah a pil a siamna, a thagui thatangte sit lo inah ma hong pansak. Nakpi tak lungdam hang. Khutbetna deihtak na pia vo, a tawpna ding hi ta hi Malaysia ding a mate. Pa Khai. Bubulte inn tungah maw? Oh, Bubulte Sendeihte inn tungah hin sinah. Nakpi tak lungdam hang ei. Hi na Pa Khai. Pa Khai in ah hong vaikhak nop khawng om leh Nu Khawl tawh mate. Hi na tawh hong vaikhak hen la. Hi na Pa Khai, Pa Khai pen khuangphah mate. Tuimang khua mi hi na i zang khuangphah amau om. Hi na khuangphah sangin khawng ko i sek ahi ve, okay maw? Hi na, va pai kik leng va zutzut ding ka hi ve, okay sek lak a pa hin mate. Khuangphah khua tawh nga khuk ah ci vinawt ci-in ah, a khiatna om lopi khat la phuakin a lawmten sa sa mai. Khuangphahte kisil ding ang paite tawh kinono mate. Hi na, Topa in i pawlpi thupha hong pia in ah khua tuamtuam Mizoram pan, Manipur pan, Kawlgam pan mate, Zanggam kham pan ahi zongin ah hong kaituah in ah tuni in ah, hiah Nu Khawlte innkuan zing ciang mate na, nai bangzah 11 ah zuen zum tung ding maw? Na tunna ding uh pen Tennessee mate. Hi na, Palem zong dia lai pan ang ngialngial in ah na kiging khol lo Palem. Lawmteng pai ding hi ta hi. Hi na, nakpi tak lungdam hang in ah hong vaikhak nop uh ahi zong mate. Hun tomno amau a nupa uh in ah hong gen nadingin. Bubulte zong tung ta maw? Na sia lua uh ci, Sendeihte. Pa Khai khutbetna tawh muak masa ni le. Hello. Lungdam peuhmah maw. Vaikhak nop luat zong om kei a, i theihsa, i theihsa vive, i sang no thei sa lai. Gen ziahziah le la Pa Khai. Oi, ciangin ah, i pawlpi nuamsa peuhmah, i lungleng peuhmah vak e maw. Ko bang, bangmah sep theih bawl theih pawlpi a ding kinei lo maw, tua kawmkal ah ko innkuan a ding in pawlpi pen hoih mahmah, i siate hi ta leh, siamahte hi ta leh, pawlpi pen khempeuh maw, tua lungdam peuhmah ei, ci tua gen nuam hi ngei leh. Pa Khai khutbetna pia ni le. Pawi khawng ciangah inn tungah mate, ama sep theih bangbang lawp takin ah, an huan a kipanin ah mate, i nek i dawn ding active takin hong sepsak zel Pa Khai hi, nakpi tak lungdam hang. Nu Khawl Lian, nupi makaite lakah amah leng masa pen hong suak in ah mate. Hi na Nu Khawl in ah vaikhak nop a om zong om le mate. A gen nop bangbang gen hun ci ni le, khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A masa in mate, Topa tungah lungdam ko masa ung. Hihte khempeuh mate, Topa hang bekbek ahih manin a masa in Pasian tungah lungdam ko ung. Tua khit ciangin ah, i hiah, Malaysia leitangah mate, kum tampi i omna sungah Topa in hong cing hong kem maw. In tua ciangin ah pawlpi kote a dingin ka kha uh mate, a nuntak theih nadingin maw, Pasian in pawlpi hoih pen mah ah hong omsak maw. In tua Topa tung lungdam ko ung. Tua khit ciangin ah, thu hong etpih maw, nu le pa sanggamte ahi zongin pawlpi mi a neu pen pan a lian pen zong tungah nakpi lungdam ung. Tua khit ciangin ah a hun zui in Pasian in mate, a hun zui in Pasian in a mite hong puak maw, kamsangte ahi zongin ah, a diakin ah hiah i Sia Thawnpite mahmah zong mate, Topan kote a dingin ah, hong zatsak ngiat maw. In Topa tungah le amaute tungah lungdam ko ing. Tua khit ciangin ah, a hun zui in Nu Niangte ahi zongin maw, thungente Topan a mite a hun zui a kote a dingin hong puak ngiat maw. In amaute tungah lungdam ko ung. Kote in ahih leh mate, piak theih bangmah nei kei ung maw, a hiang Topan pen, ama hauhna tawh kituak a Topan mate, hong zatsak ding, thupha hong piaksak ding ci kote thungetna hi. Tua khit ciangin ah, community makai ahi mate, ZAM ahi zongin ZRC te tungah zong lungdam ko ung. A diakin ah ZRC bang hi leh mate, i haksat hun hun ah maw tai amau zong, bang ci dia le. UN te zah mah kimuang hi mai maw, ZRC bang hi leh. In, Sia Piangte, Siama Mary te ahi zongin, Sia Paupi te ahi zongin maw. In amaute tungah zong lungdam mahmah ung. Topa in ah mate, Pasian le Zomite a i semsem dingin Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. In tua khit ciangin ah, Topa in mate hi, Malaysia leitangah maw, i tuah thu khempeuh mate, i tuah laitakin haksat amah le Topa in amah tawh kinai semsemna le amah hoihnate a hun zui-in hong musak maw. Kei le ka innkuan ading mate, kote bangmah hi het lo, it tak lo, hehpih tak lo hi mah leng Topa in a itna hehpihna maw, ama khutmate hong musak ngiat ahi min Topa tung lungdam ko ing. Tua khit ciangin ah Topa in pen Malaysia leitangah pen, pasal hoih le mate, tanu khat le tapa thum hong pia maw. In tua zong Topa tung lungdam ko ing. Tua khit ciangin ah, ka lungdamna a diak khat ah bang hi leh, bang hiam cih leh, Malaysia leitangah Topa in amah tawh hong kinaisak ngiat maw, amah tawh hong kikhawlsak ngiat. In Topa tung lungdam ko ing. I haksat hun mate, i lungkiat, i lamet bei hun hunin ama khephung i naih nak leh mate Topa in, a mang suak ding le, i bang a le, a mang suak, a mang cip ding Topa in hong deih lo maw. In a hun zui-in ah ama kammalte ahi zongin ama ompihnate tawh maw, Topa in tha hong pia ahih manin Topa tung lungdam ko ngiat ung. Tua ciangin ah, gen ding ci leng tam lua e maw, Topa khutma hi ngiat ahih manin ko bang hi leh mate, in lametna a om vet lo maw. In, lametna a om het lo hi mah leh Topa in mate, na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci maw, tukum ka thubulphuh hi, hui hi na. In Topa in mate, i up bangin zong piangpak lo maw, piangpak lo thei a hiang Topa in pen, tua hun ciangin zong tua kammal tawh Topa in tha hong guan ngiat maw. In tua Topa tung lungdam ko ing. Tua khit ciangin ah Topa in Malaysia leitangah i tuah loh ding thu tampi ahi zongin, tampi tak hong tuaksak maw. A hiang Topa in tuate panin hong honkhia. Tua khit ciangin ah, i mawhnate hong maisak, i natnate hong damsak maw. Topa hoihsak ngiat ing. Tua ciangin Topa in ka nupa un mate, hong puah toto maw, hong zun toto. In ama thu sungah mate, nuam hong siasak toto ahih manin maw. Tua Topa hang bekbek ahih manin lungdam ung. Tua ciangin ah, cell group sim zong mate, ka cell group pihte un thu ngetpih den maw. In, i cimtak lo a mate, gen cih tak mah kigen gen maw. In Topa in mate, ka cell group pihte in zong lungsim takpi tawh thu ngetsak maw. In, tua mah bangin Topa in tu-in ah a gah hong musak maw, Topa tung lungdam ko ing. Tua ciangin ah i cell group pen mate, ei mi tawm, ko bang mi tawm lua maw, a hiangin ah mi tawm ci kei ni ei mate, tua tengah lungkihualin thu i nget nak leh Topa in a gah hong musak lianlian ko cell group te bang maw. In ka innkuan kim, ka inn thum vua pen hi leh mate, ka lunggulhnate uh pulakin, thu kingetsakna tungtawn ah Topa in a kal kik ahi zong a kha kik, tua kha mah bang mate, Topa in a khutmate hong musak ngiat ahih manin ah lungkia kei ni mate, i lungsim takpi tawh, kithutuak a i thungetnate Topa in hong za ahih manin maw, Topa tung lungdam ko ing. Thu ngetpih a mite tungah zong Topa in thupha piaksak ta hen. Tua ciangin ah Topa in sia teng zong mate ko lam panin itna lakkhia zo vet lo maw. Hi mah leh hong Topa in pen, bang a le thu ka nget simsim in mate, lungdam ko simsim in Topa in lungdamna khituite hong pia maw. In, hong it mahmah leh mate, kha thu hi leh, taksa thu hi leh maw, hong it mahmah, hong deihsak mahmah maw, siate i neih khak manin angtang leh lungdam mahmah ung. Tua khit ciangin amaute in pen, khamangthang bek it hi loin mate, mite i haksat ding maw, haksat cimawhna na leng dong a mate, puakpih siam uh sa ing in ah, hih pawlpi a ka om khak pen lungdam mahmah ing. Tua khit ciangin ah, seppih lawm le gualte tungah zong lungdam ing maw. In Malaysia leitangah i Topa in mate, hih bangin maw, nidangin mate mite i lungdamna thute zaza hang mate, tunin Topa in kei le ka innkuan sung hih bangin maw, lungdam ko thei dingin hun pha hong piak ciang Topa tung lungdam ko ing. Tua khit ciangin ah Topa hong sepsakna lamdangte pen gengen ding ci leng tam lua ahih manin maw, in Topa tung lungdam ko ing. Hihte khempeuh Topa hang bekbek hi cih maw, hong pulak ing ei. Ciang thungetna nong phawk ding un ah hih leh bel, Mate zingciang tuipong theng ding tawh khit ciangin ah cidam taka maw, khua hunte hoih a, a hunte kipelh ngiat lo a mate, i cidam taka Topan USA leitang ahi, ama hong piak gam mun cidam taka ka tun theih nading uh tua thungetna hong phawkpih lai le cin uh lunggulh ing ei. Tua teng hong gen ning, genkhiatna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Amen. Babul nang. Kiu, kiu. Na se lua mate. Hong phawk mahmah nung ei, nakpi tak lungdam. Ina Malaysia hun tomno sunga Pasian na i sep khop. Khitui luan hun zong tampi tak om hi a, nukhawlte, hong tung thakte zong a cian laite lungkia kei ni. Halleluiah. Haksatna tuak dan na hopih le cu, Messenger khawng a na hopih le cu, na lamet beu ciang nukhawn thu ngetsak thei ding, tha hong pia thei ngiat ding hi. Halleluiah. A diakin nupite maw, ina hamsatna tampi tak tuakin a ing tun Topan gualzawhpih ta hi maw. Ina gam thumna ah hih Malaysia leitang sang thupha pia zaw dinga, Pasian thu sungah zong a nuam zaw ngiat Topan a tonpih ding pen i deihsakna hi ngiat hi. Halleluiah. Tua dingin Topa a tate thupha hong piaksak ta hen. Makai sepnate ah zong hih lai munah ko siate lam pan, pawlpi lam pan bangmah i piak zawh om het lo, a hunte hong khen inah hong pai tangtang. Topan a innkuan a bangkua sung uah a lunggulhna khempeuh na kicingsakin mate, Pa Khai bang pen bel kizem sitset a, innkuanpih teng tawh Tennessee ah Pasian min phat a lam ziazia ding hi ta hi ve. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le siate upate hong kahto un la maw taw. Ina mipite zong i khutte zal inah i lawmte thupha pia in, thupha a nak piakpiak pen bel leng baih ding hi. Ina i deihsak thuphate amaute a ding i Topa Jesu min tawh lokhia a ding hanga, bubulte, siandeihte unau mate, ina sang hoih penpen a Topan kahsak a maw, ina mipil misiam hong suak inah USA passport khawng tawh i gam khawng hong pai kik ding uh a, i mipihte, i sapihte a ding tampi thupha hong suak ding naupangte hi ngiat uh hi. Pasian thu hong gen kik ding, lungdamna thu hong tangko kik ngiat ding uh hi maw. Ina na khutte hong zal phei unla thupha piakna nei khawm ni maw, i vekpi inah. Halleluiah, Topa Pasian lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Topa Pasian, hiah nukhawl liante, Pa Khaite thupha nong piaksak hi. Bubulte, siandeihte unau, o biakvante unau thupha nong piaksak hi. Lungdam mahmah ung Topa Pasian. Haksatna om lo hi lo a, haksatna a kizo thei nangma sungah na tate nong kalsuan pia, nong makaih a, o khitui naptui tawh Pa Pasian, innkuan sung bangkua sung natna satna tampi tak tuak mah ta le ung. Lamet beina, o giautauna tampi tuak mah ta le ung. Pa Pasian, tuni na lungdam koh biakpiakna tawh na pulpit siangtho tawh nong dingsak ta a, o kum saupi kum sawtpi a ngak uh Topa, gam thumna tun theih nading lampite hong hong ta na hih man Topa lungdam ung. Tennessee ah Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak ta in. O lei thupha, kha thupha hong piaksak ta in. Hih Malaysia leitang a piakkhiatna, a sepkhiatna uh, a khitui gahte uh Topa na atsak inla, o a innkuan kibup unah Topa, nangma thu sungah nuamsa ngaungau inah Topa, nangma hong it ngaungau innkuan na hisak ta in. Mi tampite na amau innkuan a muh tak cianginah, o Jesu hoihna, Pasian nangma hoihna a muhna uh innkuan na hisak ta in. A leitang mahmah thupha na pia inla, pilna, siamna, hauhna, letna thupha, inn mun lo gam thuphate hong piaksak a, o siampi thupha, kamsang thupha hong piaksak a, bubulte unau mahmah zong sang hoih penah sang kah ngiat inah, Pa Pasian, ka gam ka leitang ka mite uh a ding le Kawlgam Zogam a ding thupha a suak kik zo dingin na tate na lapsanna, o na tawisangna Topa na ngahsak ngiat ta in. Nukhawlte, Pa Khaite zong Topa, a haksatnate uh mangngilh zah dong dingin Topa, USA leitangah nangma maipha na pia inla, o na angvanna na ngahsak ngiat ta in. Hih lai munah Topa, tuipong theng nadingte a kipan, UN vai, zum vaite a kipan, a vanleng tuan ding uh, taxi tuan dingte hi ta leh, transit a pai nadingte uh a kipan, Pa Pasian, vai khempeuh ah Emmanuel Pasian na ompih inla, tawldam tak le Topa lungdam takin Tennessee leitang Topa na siksak ngiat ta in. Nuam ung Topa, na tate ding siatna hong gelsak ngei lo. O ka phat nading, ka hoih nading uh na khempeuh a hoih lama hong heisak den Pasian na hihna, tunin hih na tate innkuan tungtawn hong kilangsak na hih man tua lungdamna kong ko hi. Hih leitang tungah hih pawlpi a piakkhiat uh, a sepkhiat uh, a khitui gahte uh Topa, USA leitangah Topa a zah tampi in na losak ngiat in, na ngahsak ngiat ta in. Jesu min tawh amaute thupha pia-in lungdam takin ah ka khahkhia uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng ziahziah in ah lungdam takin khahkhia ni ei guai. Topa na paipaina mun ah ompih hen la, thupha pia hen la, lei thupha, kha thupha, a ban a ban na pian na pia ngiat ta hen aw le. Naupi tak lungdam hang ei. Pakaite innkuan phawk mahmah nung ei bubulte. Ki-it pipi mah a i kikhak zel kul. A hangin i thungetna Topa hong dawnna hi mawk hi ven. Halleluiah. Tukha thak thungetna pen tukha sung limlim ka len nading uh ci mawk hi ven uh khawl in maw. Ina tangtung ngiat mate nakpi tak lungdam hang. Ina amau zong thungetna hong phawk ding uh a mate a om laite kuamah mangthang het lo a maw taw. Topa in i lunggulhna ciat hong tunpih matan citak takin Topa dingin mapang khawm ding hang a. Ina amau sangin haksatna a tuak zaw zong kitam lo mai thei hi maw. Haksatna i cih pen ei a bek i sakkhak leh kituak tek hi, tua ahih manin a lungkia kei ni. Ina i Pasian mah bel tinten in ah a diakdiak Nu Khawl Lian bang a genthei a genthei lo om ding, Topa mai khitui naptui mah tawh kisungkhia den. Topa in tun innkuan buppi in ah a hoihna musak in ah mawte. Ina tonpihna eite a dingin ah i thalak nading zong hi pah hi. Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. Khai le pawlpi sanna nei pak ni in ah pawlpi member thak sanna Lia Dim Don Cing. Happy takin pulpit tung hong paisak vua le hong taksak vua le. Lia Lim Dim Don Cing Zangtui pan. Lia Hau Deih Cing Zangtui. Khup Deih Piang Tungtuang. Niang Lawh Nuam Tungtuang. Lun Lam Dim Tuilang. Lia Cing Dot Nem Vangteh. Tang Kham Tel Kap Sing Singpi Suang Hoih. Kham Tel Kap Sing pen i pawlpi mi sa maw hong pai kik leuleu. Hih i pawlpi pan a amah zong suahtakna a ngah maw, pianthakna a ngah hi ei. Tang Mung Sian Sang Tedim. Tu Reng Su. Tu Reng Su om hia? Ni li ni a kiap kha lo pen. Tu Reng Su zong om leng pai o. A dangte bek a pawlpi min hong gen dah ni na, Tu Reng Su a pen sim nuam lo mahmah ka cia, lu miu taka a ten daw. I pawl, ZCA pawlpi lian ei tua pen maw. Tu Reng Seng nang mate. Nakpi tak lungdam hang ei. A Kawl min a yang amah i ei pau thei maw. Ina, nakpi tak lungdam hang. Mimal tua khit tak ciang khawl innkuan hong pa khat om hi lo hiam a taw. Innkuan pa khat. Lia Luan San Man zong na om leng pai o, happy takin ah unau mate. Luan San. Aw, hong pai khin mate. Nakpi tak lungdam hang hi leh. Mai na pia un la, a min no hong gen uh hen la i sap zia ding mate. Na min no maw. Kong sap na ding uh maw. Na min no. Ka min no Tu Reng mah sam ziau. Tu Reng hi ziau mate. Ok, Tu Reng, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Wa, kei bel Sang No. Sang No. Kei bel Singpi. Singpi. Kei bel Piang No. Piang No. Dimpi. Dimpi. Nuampi. Nuampi. Dede. Don Boy. Don Boy. Nempi. Nempi. Man Man. Man Man. Hua lam pan khatvei sam khawm sin, lot ngah tuak veu to. Khat, nih, thum. Man Man. Nempi. Tuak. Nempi. Nuampi. Dimpi. Piang No. Singpi. Bang e amah pen? Sang No maw? Tu Reng. Tu Reng a pen kingah pen le kilawm e. Lasiam min pian vua mate. Reng Mu ci thang lawm ai cia maw? Lasiam hi ke. Ama, ko man sing ciang zong a diang khengkheng ding hi le kilawm vua. Arsenal. Na sia lua mate, nakpi tak lungdam ei. Malaysia pawlpi tampi tak om mataw. Ina ZCA pawlpi nong zotna uh hangin nakpi tak angtang ung, lungdam mahmah ung. Topa'n na lunggulhnate uh i Topa Pasian hih biakinn a cih theihna le nopsakna na masuan na maban vua vaipuak lai inla mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Upate siate khatvei kah to kik un la mate, khatvei sem khawm lai ni ei, thupha pia khawm lai ni ei. Ina mipite na i khutte zang bang hang hiam cih leh hih teng pan pen nuntakna kikhel tam mahmah hi. Maw, dina Nu Khawl in zong hong gen. Piangthaksate zong Topa tawh kinaihna mun, kha baptai ngahna mun, Topa dina gam setset a Topa hong sekna mun. Halleluiah. Tua ding ngiat inah tua hong omte zong mate, tuni hong ki-ap teng zong thupha pia ngiat ding hi hang. Hehpihtakin hong khukdin un la mate, a lemte, a lem lote tutsa in zong kingah maw. Hi inah hehpihtak na khutte hong zalpih un la, i sanggamte thupha pia inah sanna nei ni maw. Halleluiah, Topa Pasian, tuni inah mimal sawm na pawlpi nong puak a, na biakinn siangtho nong puak a, na pulpit tungah nong puak manin lungdam mahmah ung, angtang mahmah ung. Pa Pasian, mimal khat kimte nuntakna thupha hong piaksak in. Malaysia leitang tungah Topa, sihna tawh kipelhsak ngiat inla, hankhuk tawh kipelhsak ngiat inla, Pa Pasian, a tup a sawmna, aw, mimal khat kimte a sem zo, a bawl zo, a lawhcing, a daupai, a gualzo na tate hisak ta in. ZCA pawlpi hong zotna uh hangin ah Topa, a khangnopihte lak uah nuamsa ngiat uh henla, nangma thu sungah nuam a sa mahmah khangno mimal khat kim hong hisak ngiat ta in. A nu a pate uh a dingin, a sanggam laizomte uh a dingin, a pi a pute uh a dingin, a khuapih tuipihte uh a dingin, a pawlpi ciatciat uh a dingin thupha hisak ta in. Aw, siat theihna pawlpawlte lakah, zu le sa kham theih guih theihte lakah hong kepbitsak inla, aw, numei pasal thangtatna, a hoih lo zongsatna pawlpawlte lakah na tate hong kepbitsak ta in. Aw Topa Pasian, pawlpi member list bekah a min uh om hi loin, tuuno laibupi sung dongah a min uh kimtakin min hong sap laitak kei zong ka om ding cih huaiza la ka sak mah bangin, mimal khat kimte min hong kisap ciang om takpi ding ci-in a gupngah a kitel sinsen na ta mimal khat kim Topa hisak ta in. Hih lai munah baptaina, aw, Kha Siangtho sadau nilhna, Kha Siangtho letsongte Topa hong piaksak inla, na gam a dingin ah Topa muibun tak a kizang thei, aw Topa, khangno mimal khat kim hong hisak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Zuan kan ngah nai lote zuan kan ngah theih nading lampite hong honsak inla, a ngahsate a mabante hong honsak inla, na piaksa talente thei-in, aw, tat hiamin ah Topa, Khazih le pawlpi a dingin ah phaltakin a kizang ziahziah na tate hong hisak ta in. Jesu min tawh mimal khat kimte thupha pia in ah, lungdam takin ah ka sang uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khutbetna pia lai ni ei guai. Tu tung ang kiapte khangno sitset vive mate. Hehpih takin ah kikhop tuah ciang, kikhop tuah ciangin maw, ina siate tawh inn tungah kimu ni maw. Topa'n thupha hong pia hen aw le. Kikhop tuah ciang na ciah kei un maw, inn tungah i siate tawh hun na la khawm un ci-in ah Jesu min tawh kicial nuam ing ei. A zinte na an nek ding, upaten na vaihawm ding ahih manin maw taw. Ina tua ci ni ei, nakpi tak lungdam hang. Khuai-a sa ding kibehlap zizia. Halleluiah. Na sia lua. Tutung khangnote 90 val khawng khun awng khat zong nei vet lo maw, ei ve. A vekpi uh a busy thei mahmah, amau mun tek ah maw. Thusin loh sung zong a set ding tuang tawh, volleyball beng tawh. Khangno cih pen tha ngiat hi tak cia, siatna a sem man lo ding, lamkhial man lo zah dong dia a busy ngiat ding Topa tate thupha hong piaksak ta hen. I man luat khawng mate tua in lamkhialsak in ah, mipi lakah kisia lo in ah, ei kia bekah i omna munah kisia hi. Tua ahih manin ah khangnote pen ei kia bekah nuamsa lo ding in ah, khangnote kipawlkhopna nuam a sa ngiat ding Topa tate thupha hong piaksak ta hen. Kikholhkhopna siatna kisem man lo. Ei kia bek khawng a khan sung a sawt vei i om luat leh, ei kia bek khawng a hun tam i zat luat leh i nuntakna sia hi. Biakinn sungah sia lo ding hi teh. Khangnote kipawlkhopna munah na om in, i nuntakna sia lo hi maw. I lawm ngaihte khawng bek tawh hun tampipi i lak a, shopping mall khawng ah nih bek khawng i paipai leh kisia ding. A lampi hi mawk ahih ciang a siatna lampi. Ahi hang lawm ngaih phamawh lo, kingai ding, ahi hang mite tawh kikhawl thei ding. Halleluiah. Ken thupi sa ka hi ve tua maw. Thupi sa ka hi ve. Biakinn khawng tua nungah zong, no teng mah zong kingai ding, kiteng ding mah a ko hun pia ka hi ve ua ci ka hi ve. Bang hang? Ahi hang a siattat lo ding. Mate, hiah biakinn ah siangtho taka siate kiang gen ding, kitengsakna nei ding. Tua khit tak ciang suakta taka inn khawng luah khawm ding. Ahi na leh, tua pen i maban hi. Khangnote pen nuamsa ding, ahi hang ei kia bek a siat loh ding tua hong han. Khat veivei ko siaten hehpihna thu gen ngun lo mahmah in, pawlkhatte na khangnote khawng a ut bangbang in a gamta ding a deih dan khawng a peuh hong kisansan mawkmawk thei hi peuhmah lo hi. Sianthona i neih kei leh Pasian gam zaisak zo lo ding hi hang. Halleluiah. Khatvei i siapa hong nusiat teng i vekpi in simkhawm pak ni, Sia Dang ta hun ma in. I siapan bang H, bang ei ta, H2O. H2O bel in i sinna philosophy a bel tui hi mate. Siapan nusiat pen H2O, H khat pen bang ei ta, humbleness, humbleness in bang tunpih, laptohna hong tunpih. Tua khit tak ciang H khat zaw pen bang ei ta, holiness, holiness in bang tunpih, vangliatna, mite huzap zawhna. Na up kei ka nuntakna hong en in. Jesu na muh nop leh kei hong en in, ka gamtat dan en in, ka kampau hong en in. Halleluiah. Ka haksat thuak laitakin ka thuak dan hong en in, kei phun pah lo hing, khial lo ding hing. Hong en in, hong etteh in. Holiness, halleluiah. Tua in ah bang pia ding, huzap zawhna, vangliatna hong pia ngiat ding. Tua khit tak ciangin ah khat pen bang ei ta, obedience. I vekpi in khat, nih, thum. Obedience. Topa na man ding thu hong hilh pelmawh ding. Dena Sia Zeke Kam in gamtat zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in, thu ngaihsut zia ding hong hilh in. Khitui naptui tawh Topa, Topa ci-a bia a, i lungsim khempeuh a apte Topa in thu hong nak gen lo ding hi. Bangci gamtat ding, bangci kampau ding, ken bel kong deihsak zawk bel tua tan i tun loh khak ding bek lau ing. Halleluiah. I tun nak leh Topa in na gamtat zia ding, na muh zia ding, na ngaihsut zia ding zong hong hilh ding. Ei a kikal lakah mang kha pahpah i tak ciang bangci gamtat ding, bang thu ngaihsun ding tung zo lo. Tua in a siatna hong tunpih ahih ciang Pasian minthang lo, Pasian gam zai lo. Tuni siapa hong nusiat pen ken nungkum a ka pai loh hanga ka nuntakpihsa khat hi. Halleluiah. Ka hanciamciam lai, zo khin a ci lo hing, tuni dong hanciam ing. H2O, siapa in a pualam ah tenta na piak lai-a ken zong lai pan inn pan na ngai ka hih manin maw, tutung zong siapa kiang na gen kik ing, manpha sa ing. Tom mahmah napi in a nuntakpih bel hanciam kul. Halleluiah. Biakinn sungah baih a pua tung khin leng hamsa mahmah. Kep hak lua mate. I lei pen kep hak lua. I thuphate keh ziahziah mawk. Satan hong guksak ziahziah. Tuni a pha a phal vet lo a, kam a cip timten zo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Khangnote in zang mate, siapa tungtawnin na kamcip maitai. Ni khat bek hi lo, zingsang khat bek hi lo, bang hun teng ei ta, kum khat. Tua tungtawnin i sin ding pen hanciam kei le zo lo ding mate. Tua hi tak ciangin tutung a thu manphate pen damtakin Topa in eknel khai dan hong khaikhaisak ding a, na nuntakna hong manneisak ding. Halleluiah. Khai le Sia Dang ta. Khut beng ziahziah na, i vekpi in dingto khawm ni ei. A zang ding Kha Siangtho ahi zongin, Sia Dang ta ahi zong i zak ding Pasian kammalte muak khawm. A kituak takin beng khawm ni ei. Khat, nih, thum. Beng ziahziah, beng ziahziah. Amen, amen. I vekpi in ding suak vet in mate, Pasian Kha Siangtho ompihna, amah awte muak khawm in Kha Siangtho aw, hong hopih in ci-in i Topa Kha Siangtho hopihna awte khatvei muak khawm ding hi hang. I khutte lamto ni leh, Kha Siangtho aw ci-in mate, hong hopih in ci-in i inntinate thawng in. Amen. I kha bilte hong in, i kha mitte, i lungtangte hong in i Topa Kha Siangtho muak khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, hong hopih in. Kha Siangtho aw, hong hopih in. Amen. Lungdam ei le, i vekpi in tu kik ni. Na muak Kha Siangtho in nang a ding kisam thu le kammalte hong hopih ngiat ta hen. Hi in tuni zing ciang a ding in thu zaksak om kha tam maw sia? Ok. A kisam bang om le group sung panin mate. Hi in kisasak ding hi hang. Hi in tuni i gen ding thu ahih leh bang hiam cih leh leitungah, vantungah hong it pen khat om. Nang hong it pen khat om hi cih tua kigen nuam hi hang. Halleluiah. Ei hong it pen i tel takpi leh kilungdam hi. Halleluiah. Khatvei i vekin pulak khawm in, kei hong it pen khat om hi ci-in thumvei i lungsim takpi tawh pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Kei hong it pen khat om hi. Kei hong it pen khat om hi. Kei hong it pen khat om hi. Amen. Nang hong it taktak na thei hia leh? Na lawmnu, na lawmpa min khong gen kha kei uh maw? Leitungah bel itna Sauvei kimang khol lo. Mate, i lungkim loh teh, i heh teh bei pahpah thei, kiheh pahpah thei, kinuak pahpah thei hi lai. Ahi hangin ah eite hong it taktak khat om hi. Tua hong it, eite hong it taktak pen nang le kei a dingin ah a nuntakna pia, a sisan bua hong gumkhia i Topa Jesu ahi hi. Halleluiah. Tua khutbetna i Topa pia ding hi hang. Amen. Na nuntakna sungah kei Jesu in hong it hi ci-in ah na kitel takpi leh tua Jesu itna in nang thahatna hong guan ding ahi hi. Lungmuanna hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Jesu it nu hing, Jesu it pa hing ci-in ah pulak lai ni, khat, nih, thum. Jesu it pa hing. Jesu it pa hing. Jesu it pa hing. Halleluiah. Tuni-in ah eite kammal khat tawh a ciah dingin kideihsak in, nang hong it Jesu nei na hih lam kimangngilh kei ta in. Na haksat hunah, na lungkham hunah, na dah hunah, beidong kisa in ah nang kia bek tangkial, loneliness, thi cian kisa in omna munah i Topa itna na phawk simsim in ah Topa in nang tha hong guan ding ahi hi. Lamet bei kisa in na om laitakin ah i Topa itna le amah hong kipiakna ngaihsun in, Topa in amah itna na lungtang sungah hong dim ding a, thahatna thak, lametna thak Topa in hong guan ding ahi hi. Leitungah bang hangin ah gangster mate, migilo damiah, guta buluh a kipanin ah om hiam cih leh, amau i thubulpi a kikan ciangin ah itna kham lote i nuntakna hi gige hi. Bang hangin ah mi, mate, amau i pumpi ci le sa ut lo pipi in ah, mate, guihtheih khamtheihte tawh kidiah a, nuamsa lo pipi a, siattat in ah, gamta khial in ah om hiam cih leh, amaute in ah itna man taktak nei kha nai lo. Tua itna man taktak sang kha nai lo ahih manin ah, a nuntakna sungah amau mahmah manphatna nei kisa lo. Thupi kisa lo. Bangmah lo zah dongin ah amau kimu thei hi. Ganhingte hi zongin ah, singkung mahmah zong mate, singkung khat i a kisam pen bang hiam cih leh, tui le nisa hi ve. Inn sungah ahih kei leh a dap khatah singno khawng suan in ah, tui buak ngei kei leh teh tua singkung i a nuntak theih nading, ahih kei leh hong khan theih nading zah hong khang lo ding hi. Tui buak napi in ah, nitang khuavak a ngah lo munah a kisuan singkung khat pen a khang dan man lo, a tehte zong man lo hi, no suah lo hi, a gah dan zong man lo, a gah hunah zong gah lo thei hi. A kamsiat le si thei lai. Bang hang? A ngah ding tua nuntakna khuavak, nuntakna tui ngah lo ahih manin ah tua singnote, ahih kei leh singkungte zong si thei, keu thei hi. Ganhingte zong tua dan mah, ganno khawi ngei om dih ven mate. Kei bang ka neu lai-in ah bang uk mahmah ka hiam cih leh ganno, ui khawng, vakhu khawng, vakhu bang khawi nuam lua kisa, khua sungah vak in ah vakhu kap, a kha khawng kap in ah peh kik in ah khawi in ah, cih zah in ah khawi nuam lua in ah deihtak va kap khe kei mate. A no khawng ei khawi man a, amau a nuamsa ding dan a en ngaihsun in ah, en it in ah, a no khawng a bu pan a la in ah vak kei, khoi kei. Ui bang ken ngai mahmah, deih mahmah ka ve ka neu lai. Ui note khawng hong suahte maw, khat veivei ciang, a no sagih gih pan giat kua bang pha thei ve pawlkhatte maw. Tua a no sagih pan giat kikal a, a no tamte pawl, kuate in nawi kham lo hiam cih leh a neu zaw deuhte in kham lo ei ve. Tua nawi in kham lote pawl pen a nuntakna sungah bang hong piang hiam cih leh a dangte sangah hong khem zaw mate, hong neu zaw, hong gawng zaw pai ve. A hiangin ah nawi khamte pen bang hiam cih leh hong dawng pah mate, hong khang pai ve, hong etlawm pah. i nuntakna sungah zong eite i kisap taktak inah bang hiam cihleh tua nuntakna tui ahi Jesu ahi hi. Nuntakna hong pia thei ahi tua khuavak ahi Jesu ahi hi. Nawizu bang hi tua Pasian kammal ahi hi. Halleluiah. I nuntakna sungah, aw Topa, nang kei hizah hong it maw cia na telsim na sungah thahatna Topa in hong guan ding ahi hi. Nungin ah zong, Johan a lian 20, 21na sungah sermon khin hiang. Bang i nuntakna kimu hiam cihleh nungzuite i nuntakna, ei thu-um mite in Jesu i itna cih thu tawh kisai gen khin ing. Tu-in ah ka gen nop pen Jesu in ei hong itna ahi hi. Thu-um mite Jesu i san khit i up khit teh bel Jesu hong itna hangin ah en zong it kik ding Topa in hong deih hi. Ahi hangin ah tuni-in ah kong pulak nop bang hiam cihleh bangmah lopi mah, a kihhuaipi mah, Lai Siangtho sungah a beisa migilo, Pasian nangawn a thei lo, a don lo mimawhte hong ci Pasian in. Ama hehpihna hang mah in ah eite in tua Jesu Khrist um thei, sang thei ahih manin ah hotkhiatna ngah a, ama itna le ama hehpihna hangin ah suahtakna i ngahnate a gen nuam hi hang. Tua pen eite hoihna hi lo a, halleluiah, Pasian hong it mahmahna hang ahi hi. Mimal kim in teci nei tek ding hi hang. I nuntakna sungah, aw Topa in hih ciang ka tun theih nadingin ah bangmah lopi, mate, inn lamah buhsih khul nangawn a kine zo lo nuntakna, sameh cih thadah nisima, mate, cimmawng tui peuh, ante tui peuh hawp in ah, phunkang peuh tawh meh, thangkhuai peuh tawh a kimeh a, a beisa i nuntakna sungah ci le sa deihna kizosak a, ei mahmah kibawlsia, mate, zu le sa tawh, paktatna tawh, thangtatna tawh i Topa hehsak ngei hi hang. Ahi hangin ah Pasian in hong it ahih man hong nusia lo a, halleluiah, ama huang sungah i tun theih nading lampi hong sialsak in ah, hong hilh in ah, hong makaih i Topa ahi hi. Tua pen i Topa hong itna, ama hong hehpihna hi, ute naute. Lai Siangtho sungah zong bang kimu hiam cihleh, Kolose a lian 1, tuni Lai Siangtho simna tawh kituak dektakin ah maw, a mai-ah a lian 1na sungah i et ciang bang kimu hiam cihleh, Pasian in a beisa hunah lungsim gitlohna le gamtatsiatna hangin Pasian tawh a kigamlate hi hang ci. Pasian galte hi hang ci. Ahi hangin ah Pasian hong itna hangin ah a Tapa Jesu hong piak dongin ah aman a itna ei leitung mite tungah hong lak hi ci. Halleluiah. Pasian hong itna pen bang tawh hong lak hiam cihleh a Tapa neihsun hong piak donga hong lak ci hi. Johan masa lian 4 a neu 9, 11, 19 i et ciangin a bang kimu hiam cihleh, Pasian in a Tapa neihsun ei leitung mite ading hong piaknate kimu hi. A beisa in ah mawh nei, it bang lo a kihhuai nuntakna hi mah ta se leh, Pasian in a tate it a, ahi hangin ah mawh neite it napi in ah mawhna pen mudah hi i Topan. Nu le pate in kitel tek ding hi hang. I tate pen ki-it mahmah hi. Kingai mahmah hi. Kipakta mahmah hi. Amah hong sepsak thei, hong sepsak zawh khat zong om kei. Lungdam nangawn hong ko thei nai lopi. Ahi hangin ah bang hang hizah tak it, i ta hi ve. I sung pana a piang tate hi man hi. Ahi hangin ah amau a daipa sung khawngah mate, dai hong leng leh it mahmah hangin ah tua ek tawh kitawi lo a, tua ek tawh kinusia cip lo a, tua a uihpi a kihhuai teng kihahsiangsak hi. Nang uih luateh, nang kihhuai luateh cia tua a daipa le i nau ninbungah kipaikhawm ngei lo hi. Pasian hong itna zong ute naute tua dan mah hi. Ei leitung mite hong it hi. Bang hang? Amah hong bawl, amah hong piansak, Halleluiah. Amah sung piangte hi hang. Piancil sungah zong nungin ah zong kigen hi. Bible study sungah Pinky Wise in hong limsinpih mahmah mate. Pasian in amah lim le amah dan dinga ei hong bawlte ci ngiat. Halleluiah. Lim cihte bel Pasian in zong ei mi dan mah mate. I mel dan a, a cing aw, a nak sau tal kolh cihte pawl hi lo mate. Lim cihte pawl hih pumpi khut le khe ahi zong, bil ahi zong mate, ngaihsut theihna ahi zong, tua dante nei lim, image. Amah lim le amah dan ci, likeness mate, amah tawh kisun ding. Pasian vanglian ahih manin ah ei a tate zong a vanglian ding. Pasian ukna nei ahih manin ei a tate in zong leitungah, ganhingte tungah, vana leng vasate tawh ukna a nei dingin ah Topan eite hong deih ahi. Tua pen Pasian dan, likeness. Halleluiah. Amah lim le amah dan in ah hong bawl ahih manin ah, ute naute, Pasian in hong nusiat paisuak lo a, hong taisan paisuak lo a, amah itna in hong sam den ahi hi. Khat le khat Topan hong sapna, Topa itna i ngah dan kibang lo ding hi hang. Pawlkhatte haksatna tawh, pawlkhatte beidongna tawh, pawlkhatte sum le pai haksatna tawh, pawlkhatte natna tawh, pawlkhatte ciangduai tawh aina. Pawlkhatte accident khawng tawh hong sam mai thei. Nidang kong gensa mah bang ka lawmpa khat bang pen bang munah Topa sapna phawk in ah, Topa itna phawk pan hiam cih leh, a khut langkhat om nawn loh teh Pasian itna phawk pan ahi ve. Aw, Topa itna. Kei zong no dan a ka khut kim lai le ka khut beng nuam si nge le. Topa hong sap dan lampi tuamtuam om a, i khauh le i khauh dan a hong sam lel hi. Israel mite Egypt gam panin ah, sal panin ah a suahtak theih nadingin ah Pharaoh lungsim khauh pen, bang hangin ah haksatna nam 10 dong Pasian in amau gam sungah tungsak hiam cih leh a lungtang khauh man ahi ve. Ei zong Pasian hong it mahmahna i san kei leh Pasian in lam tuamtuam tawh hong sam thei hi. I neihsate a bei ma, i pumpi a siat ma, i Topa itna le ama hehpihnate sang thei ding hi hang. Tel thei ding hi hang. Tua Kha Siangtho in mimal kim hong hopih ngiat ta hen. Dinte zong worship te mate. Tukal sungah hih ka sermon tawh kisai in ah ka lung ngaih ngaih ciangin ah, bang la ka lungsim ah hong suak mahmah hiam cih leh, kei nangawn hong it cih tua la hong suak mahmah in ah, hih thu pen study bawl in ah tua online pan zong en in ah, tua ciangin ah, Sia Zam Khat Kham ahi tam maw, tua i lai mate, hymn, Christian te i hymn cih a laibu sung, amah i tangthu, a background ka ette bang mu ka hiam cih leh, hih ken kei nangawn hong it ci-in ah, hong phuakkhia pa i nuntakna i et ciangin ah, amah min pen Philip Beals kici in ah, 1871 in ah, hih la hong na phuah in ah, ama nuntakna sungah ka etteh, bang thupi sa mahmah ka hiam cih leh, amah pen worship makai, Pasian minphatna sungah a makai, Pasian la tampi tak a phuak, hoih bel hi cih mate, ka kha ding hoih bel hi cih te. D. L. Moody te, Major Daniel, bang hi a, Westall a cih, tuate i makaihna nuai-ah amah zong na sam in ah, amau i crusade te, cialpite a bawlna a worship makaipi ahi ve. Khatvei amah i worship makaihna nuai-ah, amau hih Sunday school bangci dia lesson laibu nei ngiat e. En bel Sunday school cihte hih naupang note a dinga ngaihsun mate. Tua en zingsang sima i neih tangpi a i neih mate, a golte Bible study pen amau Sunday school ci ngiat maw. Ina tua a sin ding, a sak ding la khat pen, bang hiam cih leh, O ken Jesu i ding a cih. Oh, how I love Jesus. Aina. Tua pen. Tua worship la kisasa inah, aman tua laibu sungah tua lai pen a gelh theih nadinginah tua a phuakpa kiangah ngen e. A nget cianginah a phuakpan pen pia nuam lo. Phalna pia nuam lo ci. Ama ngaihsutna bang na na ci hiam cihleh, hih lai, hih la ka la pen ama laibu sungah at dinginah phal zel leng kei laibu teng kikhawng nawn lo ding cia, kei sumlut nading om nawn lo ding ci ngaihsutna tawh phal lo ci. A hianginah aman tua phalna a ngah lohteh a lungsim hong bei zong a lungsim tawngah mate, aw cinah lungnop lo a om om laitakinah zan khat Pasian in hopih ci a mangah. A mangah a hopih laitakinah bang na na gen hiam cihleh, a mang sung paninah, zingsang a thawh ciangin a zi kiangah, a zi a nuan laitakinah pai inah, Lucy aw, tuzan Pasian in kei hong hopih, la khat hong pia. Tua la in ahileh Lai Siangtho in hong gen hi. Kei nangawn hong it hi, cih tua kammal hong hopih hi, cinah a gen cianginah lamdang lasa inah zong a lungdam lua inah tua thulu tawh kizui a la hong phuak takteh mi tampi takinah thupha sanga, mi tampi takinah hoihsa inah Pasian tawh kinaina hong ngah hi. Ama pianna mun pen US, Pennsylvania gam, khua, state pana hong suak hinah, Scotland peka nupi khat in a teci panna khat mukha kai ve. Laikhak inah, Philip aw, tua na la ahi, kei nangawn hong it cih la, ko zong biakinn a sa inah, Pasian minphatna ka neihneih laitakinah kei le kei innkuan sungah tua Pasian hoihna, Pasian hong itna thuphate sang hi ung, cinah lai na khak inah tua sungah bang gelh thupi sa mahmah ka hiam cihleh, tanu kum 3 kim khat ka nei a, ka tanu tawh kikhawm inah ka pai zel a, ka pasal ahih leh bel biakinn hong zui nuam nai lo hi. Biakinn pai ding khawng phamawh sa nai lo hi. Ni khat ka tanu tawh inah om inah, inn ngak inah ka om laitakinah ka lawmpa, ka pasal a nasepna pan hong ciahteh a tanu in delh inah, "Oh, Daddy, nang ciah maw?" cinah a pa in a tanu a tawi laitakin a tanu in bang ci hiam cihleh, "Daddy, kei hong it, kei nangawn Jesu in hong it hi. Daddy aw, nang zong Jesu in hong it hi. Daddy, Jesus love even me, and Jesus love even you," a cih lian leh a pa lungsim khoih kha hi. "Aw, kei nangawn hong it Jesu," cinah tua kammal a tanu tung pan hong zakteh a nuntakna lui khempeuh mu inah, a haksat hunah, a lungkham hunah, a beidong hunah, Pasian a phawk loh hunah, Pasian nangawn a don loh hun nangawn a Pasian it mahmahna phawk a, accident theih nading, lauhuai theihna tuamtuam om mah tuak mah ta se leh Topa itna in a kepnate a lungsim sungah hong suak dandan inah a khitui luang inah tua ni a kipan inah a innkuan kim a biakinn a pai ahihna hih Scotland nupinu in Philip Bill tungah a laikhakna ka thangah mahmahna ahi hi. Eite zong i nuntakna sungah ute naute, Pasian kammal Lai Siangtho in ei hong it mahmahna hong gen ahi hi. Tuni-in ah Topa itna in nang le na innkuan sungah hong kizel ngiat ta hen. Na nasepna hong kizel ngiat ta hen. Na paisuk na paitohna Topa in hong zuisak ngiat ta hen. Biakinn ciang bek hi lo a, halleluiah, i nopsak hunah, i daupai hunah, halleluiah, i thanem hunah, i thahat hunah Topa itna in nisim hong sul zui ngiat ta hen. Topa itna bekin tha hong guan hi ei ute naute. Hehpihna tawh worship makaite in hong huh hel la mate. Tua la sakhawm ni. Kei nangawn hong it ci-in ah, Hymn sungah la om mah banga maw. Inah tua i thudang i pai ma inah ka lungsimah tua hong suak ahih maninah PowerPoint te lem leng suaksak unla, i vekpi inah i lungsim takpi tawh mate tutsa inah sa inah, aw, kei nangawn hong it Jesu om maw cinah ei mahmah mate a beisa hunah i lungkham laitak, i lamet bei laitak nangawn inah Topan hong it mahmah nate lungngai kawma tua la sakhawm ding hiang. A lem bangin a mate sakhawm ni leh. Vantungah i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih phak pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu hong it ken ka phawk kik un a, amah ang sung ka delh kik vengveng ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna ding tawh a mai ka mute, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a dang. Jesu in hoi hong it pian dang lua sa. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a kei zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahi ciang hong it takpi hi ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amen. Jesu in nang nangawn hong it hi. Kei nangawn hong it hi. A kihhuai pen nuntakna, etlawm lo dinmun nangawn ah i om laitak Jesu in hong it hi, ute naute. Mipil pen Nicodemus, nungin ah Bible study ah zong sim khin hi hang. Johan a lian 3-na sungah i et ciangin ah, amah pen mipil ulian zalian khat bek hi lo in ah, Pharisee, Judah, Jew mite adingin ah Pharisee mite pen, amau pen a kisiangthosak nam, thukham a zui nam, limtakin ah pumpi a ki-uk zo, thukham a zui zote ve. Tua zah dongah mipil, milian, mi siangtho, mi tuamte hi napi in ah, amau mahmah in Jesu itna hong zak ciangin ah, Jesu kiangah hong paisim ahi ve. Mipil khat ahih manin ah, milian khat ahih manin ah, sun a mite muh dinga Jesu kiang a va hawh ding pen a maizum hi kha ding hi. Zan in ah hong pai khiankhian in ah Jesu kiangah hong pai a. Nicodemus in bang ci hiam cih leh, Topa, Sia aw, nang pen mi mawkmawk hi lo ding hi teh, ci-in ah a na gen ciangin ah, Johan a lian 3 a neu 3na sungah Jesu in bang na ci hiam cih leh, a man takin kong gen in ah, mi khatpeuh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi ci. Nicodemus in Jesu pen tel nuam lua, thei nuam lua, a lungsim ah lunggulh lua mahmah hi. Ahi hangin ah maizum, amah i neih pilna, zaliatna, minthannate in pen puacip lai ahih manin, lencip lai ahih manin ah zan a hong pai khenkhen a Jesu kiangah bang dong hiam cih leh, amah lungsim khempeuh, a lunggulhnate, a tel lohnate dongah kipan Jesu kiang dot ciangin ah Jesu in mi khatpeuh a suah kik kei leh ci sese hi. Ei mihing lam pan bel, oh, Jesu um inla sang leh teh nang suakta ding, piangthak ding ci ziau lo. Bang hang hiam cih leh mipil khat ahih manin ah Jesu in a pilna tawh kizui a hopih a, na suah kik kei leh a cih ciangin ah mipil khat adingin ah piang thei vet lo hi. Jesu in mipil khat ahih manin ah ngaihsutna guan lian hi. Amah pilna tawh kizui in ah thu ngaihsunsak pah hi. Mi khat a teek khit ciangin ah bangci in ah a nu sungah lut kik a suak kik thei ding hiam ci hong ngaihsun takteh amah nih piang thei ngiat lo hi. Tua a piang thei ngiat lopi mah Pasian adingin ah a piang theihna Topa'n lak nuam hi. Halleluiah. Eite zong pil i kisak khak leh, minthang i kisak khak leh, hau i kisak khak leh, i zate lian i kisak khak leh, i Topa'n maw ama thu sungah a lut ding. I pilna tawh kizui a, i siamna tawh kizui a Topa'n hong hopih thei lua hi, ute naute. Jesu hong suah dingte zong tuucingte tungah, tuucingte pen mimawlte, kote pau le mate, lai thei lote hi ve. A yang mipilte pen lai thei, thu sin, thu mu ahih manin ah Jesu hong suah dingte Pasian aw zong za lo hi. Pasian vangliatna zong, khuavak zong mu lo hi. A hiangin ah vantungah a tang aksi tungtawnin ah amau pilna in a muhteh, aw, i kumpi ding khat hong suak ding hi ci-in ah amau phawk thei ziau lel hi. I pil le i pilna tawh kizui a, i hauh le i hauhna tawh kizui a Topa'n ei hong hopih thei lua hi, ute naute. Nicodemus zong Jesu kiangah a zuat ciangin ah Jesu in amah tawh kituak dinga Topa'n dotna haksa mahmah khat a piang thei lo ding, mihing ci le sa pan a piang thei lo ding khat dong ahi ve. A hiangin ah Pasian hehpihna in bangzah ta ban hiam cih leh, Johan a lian 3 a neu 16 i thei lai hia guai? I sim thei dia? Kha leh sim khawm ni, khat, nih, thum. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mite si nawn loin a hing tawntung theih nading a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Hih Lai Siangtho om nadingin ah Nicodemus tungah Pasian kammal hong tung a, dotna hong tung ahi ve. Ute naute, i Topa hong itna maw, leitung khempeuh, na khempeuh sangin ah a manpha zaw, a Tapa neihsun hong piak donga a itna hong lak ci hi, ute naute. Vantung gam tawh a kituak lo, a kilawm lote hiang. Pasian itna in tua vantung gam mah lampi hong sialsak in ah, tua lampi mah hong totpih a hong khai Topa ahi hi. Ei mihingte in i up a i san ding bek hi lel hi, ute naute. Jesu itna i tel kei le bel, i Khristian nuntakna sungah mi i it dan, Pasian i it dan, aw, Jesu aw, ken hong it lua hi, Jesu aw, ken hong it lua hi na cih pen, na cih sung khawng bek kimang thei ding a, Pasian itna in nang hong tuam teh, na haksat hunah, halleluiah, na beidong hunah, na lungkham hunah, na nat na sat hunah, tua Topa itna nang tha hong guan ding ahi hi. Halleluiah. Johan a lian 4na sungah i et ciangin a kua i nuntakna kimu hiam cih leh, Samaria numeinu i nuntakna kimu hi. Johan lian 4. Hih Samaria numeinu i nuntakna i et ciangin ah, Jesu in a itna bang tawh lak hiam cih leh, mi mawhmawh, amah mah a nuntakna sungah kisuanna, maizumna, kimawhsakna tawh kidim ahih manin ah, mite i tuitawi hun nangawn ah tawi ngam lo a, kuamah pai nawn lo hun, sun nisat hun laitakah tuitawi nu ahi ve. Pasian in ama nuntakna sungah bang mu hiam cih leh, hih nu pen a nuntakna sungah maizumna thuak, kisuanna thuak, mawhna tawh kidim ahihna a muh takteh Pasian in hehpih hi. Ni khat Jesu Jacob tuikulh ah, tuikuang ah tua Samaria numeinu hong pai ding na na ngak khiukheu hi, ute naute. Ei zong i nuntakna sungah maw, mawh i kisak hun laitak, gina lo i kisak laitak, kuaman hong it zo kei i ci-in ah ei nangawn i thanem mahmah laitakin ah, Jesu in Samaria numeinu tuikhuk gei-ah a na ngak bangin ah, eite zong hong ngak den i Topa hi hi. Hong honkhia nuam i Topa hi hi. I maizumna pana hong honkhia nuam. Halleluiah. I haksatna khempeuh pana hong suaktasak nuam i Topa hi hi. Jesu zong tua Samaria numeinu tawh a kimuh ciangin ah dotna mah na na dawng ngai. A masa a hopihna sungah tui duh bangin ah amah na kigen a, Samaria nu kiangah tui na na ngen hi. A kihonate tua ci koih phot ni. I gen nop thu in bang hiam cih leh, Samaria numeinu lamet bei maizum pipi a tua tuikhuk gei-ah hong zot laitakin ah Topa in a na dawntuahna pen Jesu itna ahi hi. Tuni-in ah eite zong haksatna pawlkhat tawh hong pai om kha ding. Lametna beicip in ah, cih nading thei lo-in ah om. Nasep senpi lohna maw, nek ding dawn ding, innsap meisap hang maw, lungkhamna tuamtuam tawh hong pai kha mah ni teh, Topa in hih mun panin ah nang dawntuah ngiat ta hen. Halleluiah. Hong muak ngiat ta hen. Topa in dotna hong dot khak leh zong na lungsim khat peuhpeuh ah om pulak lel in. Na haksatnate pulak in. Maizum kei in. Maizum kei in. Jesu in Samaria numeinu kiangah a kiho khitteh bang na na gen hiam cih leh, pai va ciah inla, na pasal va sam inla hong pai kik in ci hi. Bang hangin a tua ci hiam cih leh, Jesu in amah kisuansuanna, amah mawhna taktak pen khuahsiang nuam lua hi ta hi ve. A sunga amah i kisuanna teng, amah i nitna teng Jesu in lakhia nuam lua, hahsiang nuam lua ahih manin ah, a kihoho sungin ah tua bangin a na genteh, tua numeinu pen na ki, bangci dia, na kidal sawm lai hi ve. Ken pasal ka neih lohpi cih zah dongin ah a kigen ciang Jesu in, hi mah ei, pasal nga tawh, mate, pasal nga na nei khin a, tua na ompihpih, na luppihpih pasal zong pen na pasal hi lo hi, a cihteh a lungsim khempeuh kitamzan in ah hong kisungkhiat teh, Jesu i piaknop tua tui taktak ngah pan hi. Tu sun in a kideih bang hiam cih leh, ute naute, na sungtawnga na haksatna, na lungkhamna taktak Jesu mai-ah na kisung mateng, na buakkhiat mateng, tua Topa hong piaknop nuntakna tui in mun ngah nai lo ding ahi hi. I Topa in mikim tungah amah itna hong ngahsak ngiat ta hen. Tua itna in nang dawntuah ngiat ta hen. Na haksatna munah Samaria numeinu maizumah a tuntunna, maizum pipi ah tuikhuk a zotzotna munah Topa in na na dawntuah hi. Nang zong na maizumna Topa in phatna tawh hong laihsak ngiat ding hi. Na lungkhamna mun lungdam kohna tawh hong laihsak ding hi. Dinai-ah Pakhaite, Nu Khawl Liante thupha pia in ah thu ngetsak hi hang. amaute nuntakna tampi teci pang le a gen ding om ding hi. A beisa hunah lungkhama khitui tampi tak a luanna mun, a kahkahna mun pen Topan lungdam kohna tawh zing cianginah US gam zuansak ta ding ahi ve. Nang hun zong hong tung ding hi ute naute. Lungkhaminah lamet beinah na omna mun Topan lungdam kohna le lamna tawh hong heisak nuam i Topa ahi hi. Topa sungah kisungkhia lel in. Topa nang kong it pen, kong deih pen hi. Nang kong kisap pen cinah Topa tungah kisungkhia lel in. Topan amah itna hong ngahsak dinga, na hihna khempeuh ah lungdamna Topan hong musak ding hi. Ei itna tawh i hanciam sung teng kigim mahmah a, Pasian itna tawh na nuntak le lungdamna, nuamna, kipakna Topan hong ngahsak ding ahi hi. Bang hanginah nungzuipite, Paulute a kipaninah bawlsiatna thuakinah thong sung nangawn paninah Pasian min phat zo a, a thuppih mite lungdam tawntung in cinah tha pia zo lai hiam cihleh, Jesu itna in luahcip ahih man hi. Halleluiah. Na lungkhamna a tam luat leh, na lunghimawhna a tam luat leh, Jesu itna in mun ngah nai lo hi zaw kha ding hi ute naute. Topa itna in nang sungah mun hong luah ngiat ta hen. Hong hopih ngiat ta hen. Kei gen sangin a kicing zaw tua Jesu itna in nang hopih ngiat ta hen. Halleluiah. A thumna, kua i nuntakna kimu hiam cihleh, Johan a lian 8, hih Johan sung i sim cianginah lungdamna Johan pen Lai Siangtho i sim nai vet kei leh, i pianthak nai kei leh, i sim masak penpen ding Lai Siangtho bu hi, ute naute. Thu um lo mite tungah zong Lai Siangtho na sim in ci-a i vaikhak leh zong Johan sim masa henla, tua lo a dang tua gospel te mate, Mate, Marku, Luka te na na sim phot leh, Johan pen Pasian itna tawh kidim, lungdamna tawh kidim Pasian kammal hi ute naute. Tua ahih manin i nuntakna sungah Topan tua lungdamna hi itna eite zong dim nuam ahi hi. Hih Johan lian 8 a neu 3 pan 11 i et ciangin a kua nuntakna kimu hiam cihleh, numei khat, thukham hilh siapite, Pharisee mipilte, miliante in pasal tawh mawh laitak tua numeinu hong kai sese ve. Maizum mahmah ding hi ute naute, a nuntakna sungah. Ama ngaihsutna bel, aw, kei bel Judahte thukham le ngeina, Mosi thupiakna tawh kituak hileh kei pen a si ding taktak hi ta ing ei. Suang tawh hong kidenglum ta ding hi ei cih dinmun ahi ta. Tua nu i nuntakna. Jesu khepungah hong tung ciang maw, i Topa itna in tuamcip ahih maninah, halleluiah, mawhsak thukhenna nangawn thuak kha lo a, Topan suahtakna itna lak ahi hi. Dawimangpan ei i nuntakna sungah hong bawlsia cip nuam, hong that nuam, hong lawhsamsak nuam, hong nasak nuam, hong hehsak nuam a, a yang tua Jesu itna in eite nuntakna hong pia nuam ahi hi. Halleluiah. Jesu in tua nu kiangah bang ci hiam cihleh, numeinu aw, en in, nang hong mawhsak ding, nang thu khen dingte om lai hiam cinah a gen cianginah, a neu 10na le 11na i simkhawm dia. Johan a lian 8 a neu 10na le 11na bang na na ci hiam cihleh, khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu khuadak to-in numei kiangah, numei aw, amaute koi lai tung khin uh ahi hiam? Nang mawhsakin thu hong khen ding kuamah om nawn lo ahi hiam? A cih ciangin numei in, Topa aw, kuamah in thu hong khen lo hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, kei zong nang tungah thu kong khen kei hi. Ciah inla mawhna bawl nawn kei in. Halleluiah. I Topa minthang ta hen. Pasian mai-ah, Pasian khepungah bangzah takinah mawh neipi inah na tun zonginah Pasian itna in ute naute nang hong khahkhia nuam ahi hi. Kisuang kei in. Maizum kei in, Topa maipha zong ding. Topa mai-ah kisungkhiat ding lau kei in. Topan hong suaktasak nuam, hong damsak nuam ahi hi. Thupha hong pia nuam ahi hi. A beisa in ah ama nuntakna hi leh bel mi tawh a mawhnu hi ding a, Pasian khephung tung ciangin ah mawhmainu, thupha ngahnu, a suaktanu, halleluiah, kuamah in thukhen lonu suakta hi. Tuni zong eite i kihencipna khau tampi tak om kha ding hi. Bangin nang hong hen, sum le pai in hen maw, numei in nang hen maw, zu in nang hen maw, haksatna tuamtuam nang hen kha hiam? Topan nang tuni-in ah hong khah nuam ahi hi. Tua in hong it Jesu ahi hi. Halleluiah. Tua Jesu itna lo in ute naute, bangmah i nuntakna sungah hong uk zo ding khat zong om lo hi. Jesu itna bek eite hong uk zo, eite hong honkhia zo, hong tankhia zo ahi hi. Tuni-in ah i ciahpih ding bang hiam cih leh, aw kei Jesu it pen ka hi hi. Halleluiah. I vekpi in ah i khutte lamto kik in ah, i Topa i lungsim khempeuh tawh in ah, kei Jesu it pen hing ci-in ah thumvei pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Kei Jesu it pen hing. Kei Jesu it pen hing. Kei Jesu it pen hing. Halleluiah. Leitungah mi billion 7 val bang om mah ta se leh, nang pen Jesu it penpen na hi hi. Mite in hong phawk kha kei mah inteh. Nang itna, nang deihna mite in hong muhsak kei kha mah inteh. I u, i nau, i sanggam, i lawm, i gualte nangawnin itna i kisap zah hong lak zo lo hi, ute naute. Ahi hang ei hong it pen Jesu in nisimin ah ei tawh hong kikhawl nuam, hong ompih nuam, tha hong guan nuam, halleluiah, hong damsak nuam, thupha hong pia nuam, tua hong it Jesu ahi hi. I hun zong cingta ahih manin ah, kei Jesu it pen hing cih mate worship makaite hehpihna tawh hong hu unla, i vekpi in ah dingkhawm in ah, a gina lopi mah, a kicing lopi mah hong it. Aw Jesu, kei nong it pen hi. Kei pen Jesu it pen hing ci-in ah, ei mahmah i lungsim khempeuh hong in ah, i Topa itnate ngaihsun a, i Topa hehpihnate ngaihsun a, kei Jesu it pen ka hi hi ci-in ah i Topa min phat khawm ni. Topa itna sungah hun tomno cik kidiah ni. I nuntakna hong suaksak ding, hong no suaksak ding. Bangmah in hong kikhensak zo lo ding. Kei Jesu it pen hi, vantung vangliatnate sang. Bangmah in hong kikhensak zo kenteh. Kei Jesu it pen hi, na dang khempeuh sang. Kei hong koh ding hong pai, vantung khawm nusia. Amah thei lo ka mawhnate a maina dingin a nuntakna hong pia, a si hong pua. I Topa i vekpi hong it hi. Amen. Halleluiah. A mai thei lo ka mawhnate, a mai na dingin, a nuntakna hong, a nuntakna hong pia a si hong pua. Kei Jesu i pen in. Halleluiah. I khut siangthote lamto in uan khan khawm lai ni. Jesu i pen hi teh. A sisan tawh tatkhiat leikhiat hi teh. Oh, halleluiah. Tua Jesu tawh khatvei lungdam kohna nei khawm ni. Jesu itnate hangin i kam mahmah tawh pulak khia ni. Jesu nang hong itna na kam tawh puan khan in. A na mai thei lo, mawhna khempeuhte sawp siang dingin a sisan manpha hong puakhia hi. Hong it man hi, hong it luat man hi. Hong it it mai Topa na tuah lungdam ung ei. Hong telsiam den mai Topa na tuah lungdam ung ei. Ka pukna mun uh pan hong phong kik in, a liangko tungah hong pua in, Pa hang suah hong tunpih zel. Jesu aw, nong itna hangin na tuah lungdam. It tak lote, huai tak lote, ngaih bang lote. Ora ra ba ra ba ra ba ra ba ra ba ra ba. Halleluiah, halleluiah. Ora ba ra ba ra ba ra ba. Amen. Topa nong itna ka tehpih ding om lo. Nong it bangah hong it dang om lo Topa. Ute naute, Johan a lian 8na sungah numeinun Farisaite le laihilhte, thutheite in bel Jesu khephung a tunpihna uh Jesu in zong mawhsak ding ci-in a deih man uh hi a, Jesu khephung a tunpihna uh hih nun ei bekin mawhsak loin, hua Pasian Tapa amah le amah a kici pan zong Pasian thu gengen ahih teh mawhsak ding hi, ci-in ah Jesu khephung a tunpih uh hi. Judah thukham bek hi loin Jesu mahmah in zong mawhsak ding hi ci a tunpih uh hi a, ahi zongin Jesu khephung panin mimawh ahih lam uh hong kiphawkin hong kitel uh a, a ham pen pan a moi pen dongin a suangtumte uh khia in, Jesu in ken mawhna nei keng a ci pen deng masa vo leh a cih tak ciang, Jesu mai-ah, Jesu kammal mai-ah a vekpi un mawh nei ahih lam uh hong kiphawk uh a, a ban a banin, aw kei zong mawh nei hi, a suangtum khia in, aw kei zong mawh nei hi, ci-in a suangtum khia. Jesu mai-ah i vekpi in a hoih lua tuan om lo hang a, i vekpi in mawh nei hi hang a, ahi zong kuate lungdam hiam cih leh, kei Jesu in hong it ahih manin, a nuntakna hong pia in, a mai thei lo ka mawhnate a mai na in a sisan manpha hong puakhia in. Tua sisan hangin kei midik ka tang hi. Jesu in kei hong it hi ci a telte a lung uh a dam hi zaw hi. Halleluiah. Tuni-in ei teng lakah mawhna hencip, mawhna i dakto ngam lo zah dong dingin numeinu bangin ah hong hen om khak leh Jesu khephungah Topa in suahtakna hong pia ta hen. Mi in zong hong mawhsak lo, ken zong hong mawhsak keng. Pai inla mawh nawn ken, Jesu in hong ci ta hi. Halleluiah. Mawh nawn loh theihna nuntakna hong pia nuam pen Jesu hi. I puksa munah puk nawn loh theihna hong pia, a vangliatna a hehpihna hong kicingsak ding pen tuni-a a khephung i zot i Topa Jesu hi mawk lo hiam? Kuamah lawh nop ngei lo miphakte na lawh, suang tawh den ding numei a mawhna na maisa. Meigongnu, meigongnu sumpiakna manpha na sa hi. A paktat numeinu na khepek na lamsak hi. Suang tawh den ding khat vei lai. Suang tawh den ding numei. Suang tawh den ding numei. A mawhna na maisa. A mawhna na maisa. Meigongnu sumpiakna. Meigongnu sumpiakna. Manpha na sa hi. Manpha na sa hi. A paktat numeinu. A paktat numeinu. Na khepek na khepek na namsak. Khat vei Topa pahtawi khawm lai ni. Tumin kong phat ni, khutte lamin hong phat hi. Khut ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. Tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawh pekpa kong sapna nong za hi. Kuamah lawh nop ngei lo khat vei lai, one khat khawm ding hi hang. Nang le kei nuntakna Lai Siangtho a gengen hi lo hiam? Oh, suang tawh den ding numei. Thukham in i vekpi dong deng hi lo hiam? A yang Jesu kiang pan mawhmaina ngahte hi hang. Meigongnu sumpiakna manpha na sa hi. A paktat numeinu na khepek na namsak hi. Amen, halleluiah. Khuh siangthote lamto in. Tumin hong phat ni, khutte lamin hong phat ni. Khut ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. A haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawh pekpa kong sapna nong za hi. Kuamah lawh nop ngei lo khat vei lai. Kuamah lawh nop ngei lo. Miphakte na lawh. Kei mahmah zong ka nuntakna miphak bangin Topa hong khansangsak zel a. Numeinu nuntakna maw mite kawk nading hi lo. Kei mahmah zong tua nuntakna ka hih ngei dan Topa hong lah ciang. Oh, i Topa itna khum ngaungau takpi ahi. Na khepek na namsak hi. I Topa Jesu i lungtang tawh mai hopih khawm ni. Tumin hong phat ni, khutte lamin hong phat ni. Khut ngaungau sa in Jesu, kei nong itna. semsem, thupha zong mu lian semsem. Lungsim kong pek pan kong sapna nong za hi. Ute naute, tawmcik na ngaihsak pak lai-in, numeinu bel Jesu kiang a puakte in hih Jesu in zong mawhsak leh a ut uh hi. Ahi hang Jesu khe phung tung limlim uh ahih man mawh nei ahih lam uh kiphawk uh hi. Tunin Lai Siangtho sungah tua numei pen mite in hong muh loh hang Topa in khat kia bekin i om laitakah i mawhna, khat kia bekah i om laitakin Jesu tisa i phauhna, hong itna, zu thawl khat tawh maw, zatep khat tawh maw, sumpek nih pek khat tawh maw, Judah sia ka zoh bangin i zuak khak hun tam veipi om kha ding hi. Ute naute, tuni-in Sia Thang Ta tungtawn Topa in hong hopih khin ta hi. I Topa itna khum ngaungau i san theih nadingin, cinaten siavuan a kisap mah bangin, nang le kei mawh nei i hih lam i kiphawk sialsialin, i nuntakna Jesu a limna, Jesu a manphatna i tel dan hong kilamdang ding hi. Topa nang tawh loin i cih theih denna in, amah lo tawh ei bangmah lote i hih man hi. Simon in a khepek namnam nu pen, ka misappa in hih nu a nuntakna thei lo maw leh, kamsang man takpi hi leh hih nu nuntakna thei ngel ding hi ven ci. Aman bel leitung lam pana a diksakna thuman tawh na en kha a, Jesu in bel tua a khepek a namnu a theih loh man a namsak hi lo a, telcih takin tel a tel loh khat zong om lo a nuntakna sungah a hang namsak hi. Simon aw, sum 50 le 500 a ba mi nih a sum ba kimaisak leh kua lungdam zaw ding hiam? Tam a kimaisak zaw pen lungdam zaw lo ding hiam a cih tak ciang, hih nu zong tua dan hi ci hi. Ute naute, Jesu manphatna kuaten tel semsem hiam cih leh, a nuntakna man nei lopi, man nei a suaksak, a itna, a thuk, a khumna a telten Jesu it semsem zaw ahi. Halleluiah. I hihna ei lam tu zingsang Bible study bangin ei le ei ki-etna in a Jesu itna hong khangsuah ngei lo a, i Topa itna in a ei hihna khempeuh hong khuhcip tak ciang, i Topa itna hong khang ding ahi. I nuntakna in man hong nei semsem ding ahi. Tuni Sia Thang Ta sermon tungtawnin Topa Jesu it penpen nang tektek na hihna a thakin a hong telsak ta hen. Nang le nang a kiletkhan zo ngiat in thupha hong pia ta hen. Nang le na innkuan zong hi pai, innkuante adingin kilawm lo hang mate. Jesu it pen dingin nang hihna en, ei hihna en leng kilawm pen het lo hi hang hi. Mi hong gen loh sasa in ei zong kilawm hi kisak kei lohpi. Ahi zong Jesu hong itna i et tak ciang, Jesu lam i et tak ciang, Jesu nong it pen innkuan hi ung ci-in a kiletkhan zo hi hang. Jesu nong it penpen nungaknu tangvalpa hi, nupi nu hi, papi pa hi ci i kiletkhan theihna pen ei lam pha loin i Topa itna a tamzaw sem i ngah tak ciang tua itna in Pasian kammal hong huankhansak thei bek pan hi. Na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi. Halleluiah. Jesu it pen hi. Oh, halleluiah. Amah bang deihhuai dang om lo. Jesu it pen hi. Muanhuai pen pen hi. Jesu kei muanhuai pen. Halleluiah, khatvei lai sa lai aw, pulak aw, Jesu mai-ah huan khan aw. It pen hi, Sia Thangta tungtawnin kote hong hopih in, kote sungtawngah na itna hong kuang Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Hih biakinn pan ka ciahkhiat uh a kipanin nangmah it mahmah, na it penpente ka hih lam uh mimal khat kim hong telsak inla, tua itna tungtawnin ka nuntakna uh ah ka kisap uh lungdamna, lawpna, mainawt zawhna, lametna thak, itna khahkhia dia kitangsapna munah itna khahkhia zo na tate hong hisak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh na hi ta hen ci-in ah Jesu min suang lungdam kong hehpihna pan na maipha zongin nang kong bia khawm uh hi a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Lungdam luang ei guai, i siat i vei i nung i a mai-ah te Jesu it pen hi te ka kici vo. A bitang lungdam niangtui dawn nawn kuamah na ciah kei vo. Niangtui dawn in ah.